spring bed nyang luar biasa, ija limbot nyang teubai mangat taéh. Maté lampu poh 3 malam, seupôt klam, AC maté, kipah angén maté, seu-uem, apoh apah, aloh alah teuh, padahai luwah kama 4 kali 4, paki keuh lam kubu nyang 60 senti kali 2 meter. Ureuëng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Malam pertama lam kubu, malaikat nyang phon jak bukan Mungkar Nakir, tapi malaikat Rumman. Geuyue tuléh ubena amal kebaikan dan amal keburukan. Ternyata paleng le lam catatan tanyoe keburukan tabandeng dan dengan kebaikan. Bak watée nyan takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya keulayi, ya Allah. Lôn na ibadah, ya Allah, sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn na ibadah." Pajan talakée woe u donya na ibadah, óh watée ka, tapi uroe nyoe udeb lam donya hana watée keu ibadah. Hana watée keu ibadat, abéh watée lam hareukat. Nyang keujeuet, malam nyoe ureuëng syiek lôn 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gadée. Bék salah-salah lam cara taudeb lam donya. Tanyoe udeb lam donya nyoe ibarat ureuëng galau. Ini sebuah contoh nyang neubi lé para-para sufi. Tanyoe udeb lam donya nyoe lagée contoh ureuëng teungoh galau, ureuëng teungoh susah. Sidroe ureuëng nyang na i keudè Bireuen jeuem poh 2 malam, poh 3 malam, geupet han teungeut, geubleuet han jaga. Lheueh kiban tu. Geupudeb honda, geujak keudeh ujong blang, geuduek bak babah kuala di ateueh aneuk batée. Poh 3 malam seupôt klam donya. Jaroe meuraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong peunoh deungon anak batu. Geucok sineuk-neuk aneuk batée nyang ubé boh pineung geucruk lam laôt. Geucok batée geucruk. Geucok lom, geucruk lom. Watée imeusu blum nyan seunang gobnyan. Seuakan-akan masalah nyang na lam ulée bunoe ka mulai gadôh. Maka kareuna bak geupeugadôh beuban ulée, sabe-sabe lalée geucruk, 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 geucruk. Hana sadar mata uroe ka iteubiet. Iteubiet mata uroe, mutiara batée bak jaroe teunyata kon batée. Donya ka beungéh, geukalon rupanya mutiara. Meunyeusal paleng meudalam, "Ya Allah, keupeue lôn jak boh mutiara cukôp jai lam laôt, hanya bak lôn nikmati su blum ie?" Maka geuboh tamsé, peue makna mutiara nyan, peue makna su blum ie nyan, peue makna mata uroe teubiet nyan. Mutiara nyoe keunyoe umu nyang neujok lé Allah. Umu adalah mutiara. Ho tapeuabéh mutiara watée uroe, bak nikmati blum ie. Blum ie nyan nyoe keunyoe indah geujolak dunia. Pajan sadar bahwa nyan mutiara taboh lam ie, óh iteubiet mata uroe. Peue makna mata uroe? Malék mawöt. Trok Izrail u rumoh barô dhahaba, "Ya Allah, lôn meuhadapi keumatian." Geupeugah lam kitab, mak, watée tanyoe keuneuk maté, takalon rupa malék mawöt maséng-maséng. Malah geupeugah lam kitab, takalon rupa malék mawöt mantong gohlom geucabot nyawöng, sakét badan bagaikan dicincang 1000 pedang. Gohlom geusut nyawöng, takalon rupa gobnyan, sakét badan dicincang 1000 pedang. Bak uroe nyan kheueh barô sadar, "Ya Allah, lôn geureubang keumatian." Hana arti lé umu nyang ka u likot tasia-siakan. Meunyoe meunan syedara lôn banmandum nyang deungoe ceuramah malam nyoe, lôn bi lhée boh tamsilan tanyoe lam donya. Neubi idin lôn duek. Hai dang lé. Ya. Kiban lhée boh tamsilan. Tanyoe lam donya nyoe na lhée droe ngon. Lôn lhée droe ngon, abi, abu, abati, gurée lhée droe ngon. Ngon nyang peurtama imeungon ngon tanyoe ôt abéh nafah, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keulhée imeungon sampoe tamong syeuruga. Lumboi sa imeungon ôt abéh nafah, lumboi dua imeungon ôt binéh kubu, lumboi lhée imeungon sampoe tamong, kira-kira neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Bandum bak babah lumboi lhée, tapi lalée ngon lumboi sa ngon lumboi dua. Peue teuma lumboi sa, Teungku? Nyoe keunyoe fasilitas dunia. Pangkat, jabatan, kekayaan, kidée meubanja, blang meuhektar, sawét meuhektar. sawét na tapeutamong lam kubu. Innalillah, toko na tapeutamong lam kubu. Innalillah, pangkat jabatan na tapeutamong lam kubu. Meunyoe ata nyan hana tapuwoe lam kubu, pakon tamabéh-abéh ngon ata nyan uroe nyoe. Lalée bak jak boh sawét baja, baja sawét, iglé tinggai Jumat. Lalée bak meukat, yo tôb keudée siat jak ék majlis taklim, majlis taklim tertinggalkan. Lalée bak mita pangkat jabatan, ata-ata hareuem tapeuhaleue demi na pangkat jabatan. Keu jeuet tapeubiet-biet bak tapura-pura, pakon tapura-pura bak tabiet-biet. Nyoe biet-biet pura-pura donya nyoe. Ci seuôt donya biet-biet pura-pura. Pura-pura, tapi tapeubiet-biet. Akhirat biet-biet pura-pura, tapi tapura-pura. Nyoe bukon. Nyoe hati-hati syara tu. Kon bermakna hanjeuet meukat, kon bermakna hanjeuet jak u glé, kon bermakna hanjeuet jak u blang. Sebagaimana taudép lam donya 60 thon, kita membutuhkan segala-galanya. Tamita keu ata 60 thon, keuuek manok beungoh tajak, keuuek bui seuboh nampak rumoh. Tamita keu ata 60 thon. Pakon keu akhirat 3 minggu sigoe hana watée bak beuet. Pakon keu akhirat 5 menit solat ndak ada waktu. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, imeungon tanyoe ôh binéh kubu, soe sanak famili keluarga, syedara kerabat sahabat, seutia that sahabat ngon tanyoe, ôh binéh kubu. Mak, na pernah neukalon di Bireuen sidroe lakoe, tem meuninggai peurumoh, yue kuruek bak Teungku Imum saboh treuk, ineuk lôb lakoe-lakoe lam kubu. Walaupun gah Teungku Imum kamoe jameun janji seribu bahasa. Dek ti na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma dek ti, akan Bang Midi teumani ke kubur nanti. Nyang ina ureueng agam geumeuna seuôt ék leubur seuôt. Hana cinta lam kubu, cinta tok idop. Nyang keujeuet bék neumabéh keu manusia, tapi ureueng nyoe tanyoe tamabéh keu manusia. Nyoe bukon. Nyang beurasa piléh bupati, piléh caleg, ya. Ék bupati gob, ék caleg gob nyang meukab gob. Han. Bak tapeutheun kandidat nyang tapeujuang geutanyoe, hana sadar gob tapoh, hana sadar spanduk gob tapriek, hana sadar gob tahujat, gob tafitnah. Peue tapeubiet-biet that keu manusia, hai tem peungon tanyoe uroe akhirat. Tapi inan tapeubiet. Nyang keujeuet ho syara lôn hati-hati. Nyang keulhèe seutia meuneumani putra, seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang nyan peugöt beuna, bèk kriet. Peurtama, seudeukah jariah, harta wakaf. Ci kalon teubaten droe malam nyoe maséng-maséng. Ya Allah, lôn malam nyoe umu 40 thon. Ya Allah, lôn umu 35 thon. Ya Allah, lôn umu 50 thon. Dubna ka harta wakaf lôn keu agama, ya Allah. Peu kheueh na pernah lôn seudeukah sibuleuen sigoe meudua boh sak seumén, sibuleuen sigoe meulimong boh sak seumén? Coba, mari bangkit hari ini. Bèk kriet. Teuh lôn pareksa tanyoe kan hana péng nunggu. Peue cit penghalang paleng besar tembok na kheueh kriet. Meunyoe gadôh kriet nyan dumpeue bèrèh. Aneuk muda uroe nyoe hai tem meuseudeukah, hai tem wakaf harta, alasan hana péng. Keu wakaf hana péng, kredit Honda Nmax 500 sibuleuen na péng. Tapakat sikeureubeuen sidroe-droe 200 ribèe. Sibuleuen, sibuleuen 200 ribèe, sithon 2 juta 400. Na tujoh droe 15 juta seukian meurumpok péng. Iseuôt kamoe hana péng. 200 ribèe sibuleuen keu keureubeuen hana péng. Rukok tiep uroe saboh bungkôh 35 ribèe na péng. Sibuleuen leubeh juta keu rukok na péng. Berarti kan hana péng kriet. Nyang keujeuet peugah, sagai pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Teutajak ban saboh Aceh mugom kriet. Nyan tapeugah rumoh saboh sidroe di gampông, 600 juta, 700 juta, nyang ka level tinggi 1 M rumah sendiri kita bikin selesai. Meuseujid nyang tabikin meulimong boh gampông pakon hai tem leueh-leueh. Jawaban, kriet. Kriet. Hai. Kriet lam kitab dua macam. Ci neueu droe hôi tamong. Yang pertama kalimat kriet bakhil, yang kedua syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, bèk an nak bi keu gob, droe han. Kamoe sabe-sabe agam duek keudè kupi. Watèe bayeue maséng-maséng bayeue keudroe. Ilôn lôn bayeue keudroe, gobnyan bayeue keudroe, nyan bakhil. Keu gob han, keu droe jeuet. Nyang keudua, syuh. Bék la'an nak bayeue keu gob, keu droe pih han tem bayeue. Ujong-ujong mupreh-preh di gob bayeue. Nyan le lam kawan. Kamoe piep-piep rukok. Lôn na rukok, lôn cok rukok lam bungkôh, lôn cok sibak, lôn tôt, lôn cok bungkôh tak lam langkée, nyan bakhil. Yo tiek cok ijai cok igoe. Saboh teuk syuh bak pike-pike takot lakée rukok lé gob, droe hawa rukok han piep peutheun inan. Nyan ban-ban kriet manusia. Tapi alhamdulillah, meunyoe Bireuen si hana, si hana kriet ju. Gok that Bireuen nyoe. Hai lôn tré Bireuen, mak 6 7 thon wék-wék Bireuen. Lé gelanggang lôn peuet mak. Gelanggang lôn beuet lôn istiqamah sampai Darul Khairat inan lôn beuet mak. Lôn aneuk murit Abu Jul, gurée lôn malam, Teungku Izzuddin nyang imum inan meuseujid Geudong-Geudong. Lé nyan gurée lôn malam, gurée lôn duha Teungku Kasman Arifah, Teungku Ahmad Kasra, nyan gurée lôn duha. Meunyoe Teungku Adami, ureueng nyoe ureueng awai lom. Trok lôn keunan ka hana lé ureueng nyoe, tapi kami selalu ni Al-Qasimiyah. Inan lôn beuet lôn wék-wék trép buta-buta, suboh Jumat jak ngon dapak mita gulée keunan pasai. Sering wék-wék Bireuen ka hana, kudoa that Bireuen, gok that-that Bireuen. Masya Allah. Aduh, enggak. Nampak, men? Oh, bék kriet. Ka lheueh. Yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kira-kira na penting mita ileumé peue hana? Ngon ilmu hidup agama, agama hidup. Ngon ilmu ibadah geutueng lé Allah. Ngon ilmu na beukat uroe akhi. Ngon ileumé agama nyoe udeb. Lôn tanyong bak droe uroe nyoe, Islam makin maju atau makin mundur? Mun na pengen peuudeb kembali, satu konsep, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam bangkit, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Uroe nyoe, tiga tu Islam maju peue mundur? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Oke, meunyoe kota-kota Bireuen tukang azan lagak-lagak, tapi kampung-kampung nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha. Artinya aneuk muda masa Soeharto. Deungoe ureueng azan lam gampông, weueh teuma hai bék jiôh tajak, nyang keunan tajak sabe ôk, keunan tajak sabe ôk ka deuh maju. Deungoe ureueng azan dan keu almarhum muda jak meuseujid. Geuthok-thok mi batok lom bak mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe suboh geuazan kon jaga teungeut dulu. As-salatu khairum minan naum. Maksudnya letak ureueng azan meunasah maju gampông, maju agama. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Jadi imam tarawih anak muda hana terasa 20 rakaat. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Mami imum, imum keuneubah Soeharto jameun. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Nyang keujeuet anak muda mesti barisan depan. Anak muda beulagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Anak muda beulagée u groh, ie beucung asoe payah. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Bu, kenal nggak sama Rhoma Irama, Bu? Turi, pajan meurumpok? Oh, bak TV. Rhoma Irama umu ka 78 thon, tapi hidup punya seni. Uyai kalon jeuet lagu. Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. satu, dua, jeuet keu lagu. Rhoma Irama meusti jak u Cot Panglima, na ié ureueng koh-koh sawét, jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu tu. Deungoe Rhoma Irama, pajan parah lagu nyan itu ngat di rumah. Keuneuk peugah-peugah deungon na seuni hidup jadi aneuk muda tu Salsabil. Ngon bob, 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 jeuet lagu nyoe. Cit yue bob, bob lagu ureueng nyoe. Aneuk muda. Hana seuni. Ureueng meuseuni, meuseulaweuet. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Na seuni. Aci, ureueng-ureueng bakai tu. Allah ya Nabi, salam alaika. Tuha Irama ngon ureueng kheun. Bahkan hidup hana seuni. Maka na peunteng jak beuet. Ngon tabeuet udeb agami. Lôn peugah sikrek kalam Abu Tu almarhum, Allah maghfir lahu. Lôn deungoe kalam nyoe lewat Abi Faisal Hadi. Peue neukheun lé beliau? Islam, iktikad murni Ahlussunnah wal Jamaah na bak dayah, bak balée beuet, majelis taklim dan bak pesantren-pesantren. Dan neukheun lé tu, apabila uroe nyoe dayah maté, uroe nyoe balée beuet maté, uroe nyoe majelis taklim hana soe jak lé, singoh beungoh Islam di Aceh angkat kaki. Mak, ot nan Aba Tu, lôn lop seujarah. Teunyata hebat Islam awai kon di Aceh, Perancis, Portugal, Spanyol ataupun Andalusia. Nyan di Andalusia nyan ataupun Spanyol nyan nanggroe paleng jaya Islam. Lahirnya para ulama le inan, lahirnya pengarang kitab, termasuk nyang karang kitab Tafsir Qurtubi, Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureueng Spanyol Andalusia. Tapi hari ini Islam di Spanyol tinggal nama. Pakon tinggal nama? Bukankah itu negara mayoritas umat Islam? Betul. Lalu kenapa tinggal kenangan? Malah na saboh gampông di Spanyol, nan daerah nyan Cordova. Inan na saboh masjid, masjid nyan ka ireubut lé ureueng kafé, tapi lam masjid mantong mimbar, di ateueh mimbar ipeuduek palang salib. Pakon palang salib di ateueh mimbar? Tanda mimbar ka ireubut oleh orang kafir. Timoh tanda tanya, kenapa negara mayoritas umat Islam kok direbut oleh kafir? Jawabannya, bak watée nyan Spanyol mulai seulangkah maju dan maju dan maju. Kota-kota teumalam ka udeb ngon lampu kedap-kedipnya. Maka ureueng gampông-gampông teumalam teubiet u kota, jak ba aneuk, ba peurumoh, jak geulakoe, jak nikmati indah kota. Balée-balée beuet lam gampông mulai kosong. Ka teujadi peue gohlom? Teubiet teumalam, ék odo-odo nginoe, jak ék rumoh balon. Balée beuet meulaku bah. Malam muda-mudi keluar ke kota-kota, di kota-kota ada kafe-kafe, ada rek-rek, ada tempat-tempat karaoke. Mereka haus hiburan, mereka haus karaokean, mereka haus dugem-dugem. Dueklah nongkrong-nongkrong inan agam bak rek-rek, bak kafe-kafe, sampai poh 2 malam, sampai poh 3 malam. Akhirnya, majlis pemuda-pemuda kosong di kampung-kampung. Ka teujadi peue gohlom? Apakah inikah cuplikan hancur Islam di Spanyol sudah mulai berkembang di Aceh? Wallahu a'lam. Yang lôn khawatirkan ini yang akan terjadi. Ci peusapat ubena pemuda Aceh uroe nyoe, ci kalon berapa persen mereka paham fardu ain, berapa persen mereka yang mampu baca Quran. Nyoe na saboh rumoh ureueng nyang. Keujeuet hadis Nabi ka trok, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Quran illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Nyoe geutanyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe kon nyoe Islam mandum. Na aneuk pungut Ahok lam kawan nyoe? Hana. Islam mandum. Islam tinggal nama. Kita semua Islam, tapi tingkah kita, pakaian kita bukan orang, nyang wét-wét ngon luweue puntông, aneuk Islam bukon? Oh, noe luweue deungoe lam gampông. Ci jak bak keudè kupi nyang muda-mudi nyoe, oh, noe lôn beutôi pakai gli takalon. Gli takalon, na rek-rek kafe-kafe uroe nyoe, nyang duek inan muda-muda nyoe keu oh noe luweue. Hana soe kheun sapeue lé, hana soe peugah sapeue lé. Adak meudeh ipoh keudè ka ituléh sikrek. Ka tôb aurat tajak keudè kèe, nyan meunan bahasa kan jeuet sikrek. Hana jeuet takot gadôh pang breueh teuh. Bang, kalon keunoe ya. Bèk na anggap remeh bang sôk lôn puntông nyan bang. Bèk. Maksiet na dua bang. Na maksiet nyang disembunyikan, na maksiet nyang diudhiratkan. Maksiet privat, maksiet tersembunyi antara dia dengan Allah itu no problem bagi kita, nggak ada masalah. Itu urusan dia sama Allah. Contoh, kiamat. Itumeung sidroe aneuk dara, ibooking sidroe lonte hana soe teupeue. Ka deuh ibawa aneuk inong gob lam hotel laén, hana soe teupeue. Nyang teupeue tok jih ngon Allah, nyan hana meurembeh ureueng laén. Teutapi sôk luweue puntông nyoe, contoh luweue puntông laén neukheun keudroe. Wét-wét lam kota luweue puntông inonton lé ureueng Islam luweue puntông nyan. Pak keuchik nonton nyan, teungku imum nonton nyan, hana soe tham. Maksiat nyang diudhiratkan, nyang ipeulahé keu umat, hana lé soe tham, po keudè hana jeuet tham, pak keuchik hana jeuet tham, teungku imum hana jeuet tham, preh geutham lé Allah. Nyang keu nyan teukeudi bala keumah ma mandum nyang keu maksiat nyan. Cot timu ploh langét, aci udeb filem tsunami keulayi jai lé. Hitungan menit, hitungan detik, pang Banda Aceh. Apakah Bireuen han phak? Wallahu a'lam. Ka deuh peugah-peugah Bireuen kota santri, kota santri. Ureueng lam nyoe cang rupok jeuet kupi beugeuleh keu. Ka deuh peugah-peugah Bireuen kota santri. Luweue keutat bajèe, keutat jilbab tan, luweue puntông i kota santri. Ci pike siat nyan. Nyoe na tim-tim inoe, Pak Muklis jipeutrok siat su lôn. Nyoe peulantikan ci pike keu syariat siat ilèe. WH-WH fungsikan kembali, razia siat. Teuthot luweue-luweue keubah, lagèe razia awak nyoe jumeuk razia helm, jumeuk razia kaca pion, jumeuk razia SIM. Tanyoe hanjeuet razia luweue keutat bajèe keutat. Kan jeuet cit. Dan tapareksa pakon hana soe peubuet, hana iplot dana. Nyan ka lôn teumeung su nyan lôn. Langsong bak dinas syariat, ada oknum yang menjawab demikian. Hai, kukheun lôn pakon hana geupeubuet lagèe nyoe, lagèe nyoe. Teungku, hana iplot dana. Na ibi idin awak kèe keureuja hana payah dana deh. Ibi idin keu teungku untuk timang syariat, razia, hana payah dana. Tabuka pintoe rot ladeh, thèk mai phang tu. Mah hanjeuet, karena kami tu ndak ada kekuatan. Ka icah kèe. Nam phom hana. Aneuk ka na aneuk di rumoh. Nyan maksud lôn, maknanya peugah keu aneuk droe, masa ka jeuet. Nyan ya inong-inong ka iteubiet luweue bèk meuari-ari that tadi. Oke lé. Ya Allah, ya Karim. Ka, pai dong ada bingkai, lom pul ureueng. Tapi sebab ka bingkai, oke. Jamaah yang dimuliakan Allah, emang tajikan pidato nyoe murid tarekat pada cewek. Nah, deungoe mana? Yang didik saya berpidato itulah Abi Faisal Hadi. Beliau guru saya yang geupeurunoe lôn dakwah dari nol sampai deh. Jeuet lôn pidato geuba-ba lé beliau dari 2011 sampai 2015. Teubiet geucok lôn keunan u gelanggang, geucok ba jak dakwah ngon nyang masa boh nyan. Dalam 3 minggu 2 malam tadi geuba. Maka meukopi bacut, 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 bacut. Oke lé, jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, bahasa dah. Deungoe mantong. Ah, maka lôn mohon 10 jaroe. Na penting jak beuet, ngon tabeuet udeb yang kedua, ngon tabeuet geutong ibadah. Na seumayang, mak? Rukon seumayang padum boh? Ha? Lhèe? Pertama, oh, ni, pertama niet, dua berdiri, kun, lhèe teukeubi, peuet Fatihah. Nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi kalbi, kauli, meunyoe hana tabeuet taturi kauli, fi'li, kalbi. Mazhab Syafi'i saboh lôn peugah mantong, wajéb peutimang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Hana meumada mamak babah meu'mot su tateubiet. Na ureuëng seumayang babah meugerak-gerak su tateubiet. Babah lagée ureuëng pajoh bu seu-uem, tapi su tateubiet. Mazhab Syafi'i, meunyoe rukon kauli hana teubiet su, han sah. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli bék gadôh tasydid, bék meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu na tasydid, iyyaka na'budu hana tasydid. Watée iyyaka na'budu, kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya apa hana? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Sijak u laôt na umpung bieng dupat. Teutap cikok umpung bieng. Dah lom tanyoe ureuëng inong nyang na i Bireuen jak intat linto Sigli. Woe seumayang bak meuseujid Blang Malu, hai meuseujid teungoh mangat seumayang keu Blang Malu. Watée neutui seumayang neurah muka, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bah lieb. Lôn lakée lieb ngon beda lumbôi. Lôn Maybelline 206." Watée rah muka gampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rah muka. Hana sah rah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Ék tateupeue tanyan meunyoe hana tajak beuet. Dah lom, i rumoh na aneuk miet. Aneuk miet taduek tahiyat awai atau tahiyat akhé, ipluek iduek lam lumut atau ék congkok, kana keujadian tu. Nyan payah kalon ilée. Meunyoe aneuk nyan aneuk inong, hana ipakée pampers, badan gleh, bajée gleh, aman. Meunyoe na ipakée pampers, hana aman. Meunyoe hana lé ipakée pampers, badan jih gleh, bajée jih gleh, aman. Tapi meunyoe aneuk agam, hana tinjô na pampers, hana pampers. Seulama ujong bus gohlom teukoh, gohlom teupeusunat, teutap bateue seumayang. Pakon? Ada najis di ujong keumaluan mereka. Iék ujong rhueng droeneuh, droeneuh meunanggong najis, batal salat. Uroe nyoe dum bak video, sidroe ayah ék aneuk congkok hana lheueh-lheueh seumayang. Khusyuk keudeh. Ék ujong rhueng. Na muphom, eh? Nyan toh lom tanyoe agam contoh. Nyoe walaupun hi vulgar bacut hana peue lôn peugah laju. Tanyoe agam jak umeuen bak teumpat tong ié, model dong kong na tinggong, diikat batak ot-ot, na lueng luwah lueng 40 senti, nyang inoe baru bintéh kran. Nyoe batak rab sidroe bunoe batak. Toh ié lam lueng. Lheueh tatoh ié keuneuk rhah, plôk tan, cinu han, gayong tan ngon peue tarhah. Tahu bak kran han trok. Hai maksud han trok, meututot ngon batak maksud lôn. Ujong-ujong kan teungoh jaroe. Lheueh tampa-tampa jak sama dia rumoh bang. Astaghfirullahalazim min kulli. Iya, pish, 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 pish. Ék asèe meunyoe hana beuet teungku. Ék asèe meunyoe hana beuet, maka meurunoe ileumèe tauhid nak taturi Allah. Mak, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, mak? Sifeuet kamalan Allah itu banyak. Yang wajib kita ketahui cuma dua. Pertama, Allahumma laka wujud, qidam, baqa sampai habéh. Nyoe deungoe beugèt. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe bèk lé jak hafai lagèe aneuk miet hafai. Wujud ada, qidam sedia, baqa kekal. Nyan kon makanan tanyoe lé. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe sifeuet 20 ba na udép. Contoh lôn peugah lhèe boh mantong. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Sama mendengar, basar melihat, ilmu mengetahui. Sama mendengar, dengarnya Allah tidak didindingi oleh suatu apapun. Nyoe bukan. Watèe meunan, ék na keuseumpatan tapeugah keu gob meulikot. Ho teuk. Tapeugah keu Pak Geuchik meulikot meusalab-salab. Pak Geuchik na geudeungoe hana? Allah geudeungoe. Ha, meunyoe na sama lam udeb, tateujeuet peugah keu gob. Nyang keudua, Allah punya basar, meunyoe Allah melihat, tateujeuet peubuet keusalahan. Tateujeuet cemucu. Tateujeuet selingkuh. Ha, keujeuet adek bak selingkuh-selingkuh, abang tembak adek nanti. Ha, selingkuh-selingkuh dia. Hati-hati. Ureueng nyoe ka ngeutren selingkuh nyan. Enggak nyaman lagi papa. Ibu-ibu pungo dum. Tapi hana ibu hana. Ibu sapu tak. Kita periksa Google Map punoh. Oke leh. Deungoe dah. Dah woe ju. Ka. Kemudian woe lam maksud. Nyang keulhèe, Allah punya ilmu, Allah mengetahui até manusia nyang teupeue soe. Man meunyoe Allah geuteupeue lam até nyoe, ék na cocok até tanyoe brok keu gob? Ék na cocok até meu'en keu gob? Ha? Ladôm lahé geuh, ka na geumpok-pok meukeue, ha? Lam até kok sakét até teuh. Pok geuh, "Ya Allah, kak banoe wahé lakée woe inan." Lam até teuh, mai teuh meunyoe bakée. Lam até teuh, Allah na geudeungoe até teuh. Allah na kalon até teuh. Allah geuteupeue até teuh. Nyan ba lam udeb. Allah ghaniyun, maha kaya. Pakon Allah kaya? Allah kaya karena hana iduek gasien bak Allah. Tanyoe pakon kaya? Kaya tanyoe karena ka iwèh gasien. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Karena kaya nyang na bak tanyoe kon kaya nyang kekal. Allah kaya nyang baka, kekal. Allah kudrah, Allah kuasa, Allah tiga. Pakon Allah tiga? Karena hana iduek leumoh. Tanyoe pakon tiga? Karena ka iwèh leumoh. Adakala dang-dang trok leumoh. Na peunteng jak beuet. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe tasawuf, nak göt akai. Bèk awak sampéng rumoh bloe keulokah tanyoe sijue. Awak sampéng rumoh gantong moto tanyoe seusak nafah. Hati-hati. Gob jak ngon lakoe roh tanyoe pèh-pèh. Teucék lakoe barô. Na wèh-wèh lé inan. Gob na lakoe barô, na lakoe tuha pih tan lé. Bèk brok akai, na deungoe meuhana mi? Oi, na deungoe meuhana? Na peunteng jak beuet, meurunoe ileumèe tauhid, ileumèe fiqah dan ilmu, na rayeuk pahala jak beuet beu raya. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat? Ha, ék, ya. Meuseumayang taraweh pih lum-lum soe imum. Tapi neuék beuet sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana teumuléh, walau teungeut. Gurèe tanyoe ku Adami seumeubeuet jamaah seumeublah. Gurèe, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Rikop lagi ju. Pajan jaga seulaweuet sigoe. Sallallahu wasallama. Breuet teukeujeuet. Cukeh ngon, ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Keujeuet pih beu-o-beu-o jak beuet. Na deungoe umi? Nyang peutama seudeukah jari. Keudua ileumèe manfaat. Keulhèe doa anak nyang, kira-kira malam nyoe ka saleh aneuk? Neumeudoa beusaleh na. Pakon hai tem saleh? Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh, solehah, aneuk teuleubeh dalam agama. Nyoe lagèe nyan neumeudoa. Teuma pakon hai tem saleh lôn jaweueb. Neumeudoa beusaleh, rayeuk bak salah, maka jih hai tem saleh. Peugöt kueh bolu, boh manok, meuteuga, tupông, saka, lheueh neukapuk, neupeutamong lam cetak bolu, watèe masak kueh boh. Inoe bahan-bahan bolu, cetak-cetak bhôi, watèe masak bolu bubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon hai tem saleh, aroh lam cetak sa. Pengen beusaleh jak jok aneuk bak, pajan peunteng aneuk bak dayah 'oh watèe ka ma. Woe lam baksat, keunan kubai lôn jeunazah lam kubu bunoe. Woe baksat. Malam keulhèe lam kubu, lam mata, lam idong, lam babah geupeunyueng, kubur tubot iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai kumbong trok uleue trok kalak, malam tujoh beureutoh jasad lam kubu. Puak beureutoh. Ipupok asoe meutipèk-tipèk api teh kubu. Malam ke-44 lam kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Apui teubiet tamong binéh kubu, malam nyan kheueh roh tanyoe meuhadab Allah. Ya Allah. Jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat ka beureutoh jasad lôn, ya Allah. Lôn di donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn di donya kriet meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Aneuk nyang lôn keubah di donya, neupeuidhin keu lôn, ya Allah. Lôn woe u rumoh, lôn lakée pahala bak aneuk lôn keubah di nyang keujeuet keu do. Jitreun lam gampông-gampông peusapat pemuda-pemuda Aceh. Per kampông KK 100 na aneuk muda paleng dit 50 droe. Pareksa Quran 50 droe. Berapa persen yang mampu baca Quran dan berapa persen yang tidak mampu? Bék teuandal-andal droe negara syariat. Syariat bak peugah ureuëng pak luya. Nyoe lakée meu'ah Teungku, kon bingkeng, memang su droe raya lé. Lôn badan raya, su raya cocok. Badan raya, su beuet cacat. Ladôm na ureuëng beuet su beuet raya, brat lom cacat. Bukan. Ai, deungoe dah. Boh bék jiôh lôn peugah, neukalon keudroe mak meutuwah lam puasa. Kareuna udeb tadarus di meulasah-meulasah, beutôi bukon? Ci neukalon ureuëng beuet bak meulasah-meulasah lam puasa. Nyang na mangat tadeungoe beuet lheueh taraweh timang. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Itamong poh 2 malam, poh 3 malam, ci deungoe ureuëng beuet. Afala ta'qilun. Ci deungoe bansa sulet lôn. Itamong maken rab suboh, maken meungong-ngong meuju-ju. Inna aidun. Bèk langsang sulet lôn. Nyan bak meuseujid-meuseujid ubeuet aneuk muda nyang azan, keucuali meuseujid-meuseujid nyang ka dibiayai, nyang diundang ureuëng azan, leuho si pulan, asa si pulen, tatamong lam gampông-gampông, tadeungoe ureuëng azan payah teuplueng. Peulom suboh tapike almarhum geubeudôh geuazan. Teugeutôk-tôk mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geuazan suboh kon jaga meutamah teungeut. As-salatu khairum minan naum. Keumanakah para pemuda Islam? Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda, maka gata para thalabah, para santriwan-santriwan harus mampu hadir di tengah-tengah masyarakat. Woe gampông beujeuet mat miet azan, woe gampông beumampu jadi imam, nyang ka jeuet keu gurée, woe gampông beumampu dong icong mimbar-mimbar khutbah. Bèk gadoh apa, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn. Ya idong gob jeuet. Ya. Coba anak muda ya azan indah Islam. Kenapa? Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda ya azan, masya Allah, neu contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban kira-kira na mangat deungoe? Awak meureudu. Kon aneuk muda ikeue. Cara taraweh anak muda jadi imam. Allahu Akbar. Hana terasa 20 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, teungku imum raya. Na konek imum ngon makmum. Bayangkan, meunyoe nyang dong imum, peureté teungku imum keuneubah Soeharto. Masa Soeharto nyang imum inoe, lagée kiwi jikok. Tah, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Watée waladdallin, waladdallin. Ilikot, amin. Iji na konek imum nyoe lakée meu'ah keu lôn kheun keu imum gampông, ka bèk beungéh keu imum gampông kèe kan. Keuneuk peugah pakon uroe nyoe generasi hana hadir. Kenapa pemuda-pemuda tak mau azan? Kenapa pemuda tak mau jadi imam? Kenapa pemuda tak mau jadi bilal taraweh? Jawabannya mereka malu. Kenapa malu? Karena tak punya, nyang keunyan konsep sagai. Meunyoe meunan, meunyoe pengen agama nyoe teuglangkang, woe marwah kembali. Satu konsep yang Nabi ajarkan. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, deungon keubodohan Islam akan tenggelam. Lôn tanyong jaweueb, na pengen Islam nyoe beujaya kembali? Hana si beuseumangat lom. Na pengen Islam nyoe beujaya kembali? Na pengen Islam nyoe beumaju lom? Meunyoe pengen, saboh konsep, bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet Islam akan udeb. Teuma lôn tanyong, na peunteng jak beuet peue hana? Na peunteng jak beuet peue hana? Nyoe deungoe mandum. Geutanyoe bék that lalée udeb lam donya. Nyoe kira-kira na pengen tanyoe beujeuet keu aneuk nyang soleh peue hana? Konsep jadi anak soleh mesti hadir pada majlis ilmu. Tho peugah, ada sebuah kutipan perkataan Saidina Ali yang terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad yang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong macam penyebab, bandum geutanyoe menjadi orang yang, limong macam mak hai tem saleh, walau neumeudoa berkubus-kubus ie babah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, si kakak ngon si abang beujeuet keu aneuk nyang soleh, soleha, hai tem saleh, nyoe na limong macam nyoe. Lôn boh contoh. Umi, na tom peugah-peugah kueh bolu? Oi, na? Bék tuwö neubabah. That jiôh kujak, di Pidie Jaya kujak. Bék lagée kami mak tembok. Neupeugét kueh bolu bahan lhée macam, boh manok, tupông, saka. Mentega, lheueh neukapuk, neupasoe lam cetak bolu. Neupeutamong lam open watée masak kheun kueh bolu. Bahan-bahan bolu neupeutamong lam cetak bhôi, watée masak bolu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon aneuk hai tem saleh roh lam cetak salah, carong goe. Meunyoe meunan, makna cetak inoe tempat memproduk dia menjadi anak yang, roh meupeuduek bak tempat produk yang salah sehingga aneuk hai tem saleh. Meunyoe meunan neupeugah lé Saidina Ali, yang pertama penyebab hai tem saleh, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah neuai? Ridha bil jahli, artinya menerima ngon lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Tabiarkan droe hana meu'oh seumayang, tabiarkan droe hana meu'oh taharah, tabiarkan droe hana meu'oh bah agama. Ridha teuh ngon bodoh nyan. Hai tem saleh. Dan na saboh hadis riwayat Hakim, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah sangat marah, Allah sangat benci kepada orang-orang yang alimnya ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Ilmu dunia dia kuasai, S1, S2, S3 saja nih. Dia pakar ilmu politik, dia pakar ekonomi, dia pakar fisika, tapi agamanya bodoh, yubghidullah, dibenci oleh Allah. Hana peue nak pahai-hai droeneuh. Lôn S1, S3 sajan, agama bangai, beungéh Allah. Nyoe lakée meu'ah laku. Ilôn hana benci ku sikula. Ingat aku, ada pikir bak masa depan, masa depan. Masa depan bak sekolah. Agama bangai. Ilôn hana benci deungoe. Beulagée ureuëng jameun tanyoe. Bu beulala eungkot beucut-cut, sikula beunang akhirat tatuntut. Bu beulala eungkot beucut, sikula beunang akhirat tatun-, aphai nyan. Nyoe nyang para santri aphai, jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob, aphai. Jak sikula bék peungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob, aphai. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han dipeungeut lé gob. Tapi kadoh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Tapi tieb uroe kinong peungeut bak gob. Keujeuet, beuet peunteng, sikula peunteng, tapi beuet leubeh peunteng. Meunyoe meunan woe bak thot, hai tem saleh aneuk, meunyoe hana lam didikan agama, payah jak beuet. Tana pakon tapuwoe u akhirat ileumèe manfaat. Lé nyoe kutreun keunan nafah. Ya, baru paih. Tanyoe udép lam donya nyoe lhèe droe ngon mi. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah. Ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat. Ngon nyang keulhèe imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, nyang keulhèe imeungon sampoe tamong syur. Lôn tanyong, lhèe droe ngon nyan neupiléh ngon lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Hah? Lhèe. Ciuslah dikit. Seubel kali kilian. Sigoe teuk neupiléh ngon lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Bandum tanyoe piléh lumbôi lhèe, tapi teuuroe lalè bak lumbôi sa, lalè bak lumbôi dua. Toh ngon lumbôi sa? Nyang ipeungon tanyoe ôt abéh nafah. Begitu geuthok mim, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe bak Allah salah sidroe ureueng gampông tanyoe ateueh nama, soe nan? Ano bin Bata. Hai pat takheun na ureueng lam kawan nan teuka meuramah tu. Ka geuwoe bak Allah gobnyan sidroe ureueng kaya, ureueng hebat, na toko meubanja peuet boh muka i keudè Lhoksukon. Na sawét ipat keu icong glé 50 hektar, na blang geubeunaleh-naleh. Innalillah, na ipeungon gobnyan? Na ipeungon gobnyan peue hana? Kira-kira watèe maté nyan utông sawét na iseutôt gobnyan? Kira-kira watèe maté nyan keudè na iseutôt gobnyan? Kira-kira watèe maté nyan blang na iseutôt gobnyan? Meunyoe hana, pakon abéh watèe inan tan meurumpok ibadah? Tinggai seumayang alasan iglé, tinggai seumayang alasan hék that kuwoe blang. Han meurumpok ikot majlis taklim alasan hana soe duek bak keudè. Han meurumpok ék beuet alasan hék that woe kantô, capek leulah pengen bobok. Apakah itu sebuah alasan? Padahal sahabat nyang sibok tanyoe uroe nyan, ipeungon tanyoe ôt abéh na, begitu maté han item peungon lé. Teukalon ureueng tanyong pakon hana seumayang, alasan si, ureueng inong pakon hana seumayang, alasan meuhala, teuka nyan droe. Alasan sibok sabé, alasan sibok diglé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ureueng inong laén lom. Alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe, biar ki kashti meh. Bukan kena. Alasan aku. Ha, keujeuet mak meutuwah alasan nyang tabi nyan uroe nyoe, innalillah, han item meungon ngon geutanyoe, rugoe peue hana. Nyang keudua, imeungon ôt binéh jeurat, soe teungku, sanak famili, keuluwarga, lakoe peurumoh, aneuk syedara, keuluwarga, sahabat karib, paleng seutia bak binéh jeuet. Umi, seulama neuduek i gampông nyoe ka puluhan tahun, na peureunah neukalon sidroe lakoe nyang cinta keu peurumoh, watèe meuninggai peurumoh, gulôb lakoe-lakoe lam kubu na. Kareuna cinta keuh. Nyang keujeuet cinta yoh mantong ido, cinta hana bawa lam ku, walaupun jameun, janji seribu bahasa. Wahai Dek Fitri, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati sama Dek Fitri, akan Bang Midi temani ke kubur nanti. Tanyong Bang Midi ék leubur. Paleng seutia bak binéh jeuet. Meunyoe meunan ureueng syik lôn nyang peungon tanyoe woe keudeh lhèe macam. Nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang so, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah meuneukeun. Toh seudeukah jariah. Neubi hareuta lé Allah uroe nyoe. Nyang keujeuet bunoe kon hanjeuet meukat, kon hanjeuet jak u glé, kon hanjeuet-hanjeuet. Ibadat bèk tuwoe, seumayang bèk tinggai, jak beuet bèk tinggai. Ngon hareuta nyan tabantu agama. Hareuta geubagi lhèe, seubahagian jeuet keu kotoran lam WC, seubahagian tinggai keu ahli waréh, seubahagian nyang peungon tanyoe tawoe bak Allah. Nyoe keuh hareuta wakaf. Tanyong bak Abi Putra, na Abi Butuh Hidayah. Hana keu Abi, tapi lôn kalon tameh sang kapeue bacut, Abi tabloe cèt laén ka kapeue nyan. Tabloe cèt laén wakaf cèt, nyang keu nyan tapuwoe u akhirat. Oh, nyoe teungoh peugöt kulah ié, hana sép keramik, bloe keramik wakaf, nyan keuh nyan nyang tapuwoe u akhi. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat, ilmu bermanfaat. Nyoe keuh titik temu jih. Ilmu manfaat neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu nyang bermanfaat, ilmu nyang tamita seumaken na ilmu, seumaken ya keu Allah, seumaken na ilmu, seumaken taat keu Allah. Nyoe keuh ilmu nyoe nyang tapuwoe u nanggroe akhirat. Hana pat laén ilmu nyan, meulainkan bak dayah, bak pesantren, bak balée beuet dan majelis. Meunyoe kon inan hana ilmu nyan, Teungku. Nyoe lôn peugah bacut. Ata nyang geusampaikan lé Abu Tu Blang Blahdeh, Allah maghfir lahu, yoh udeb neuh. Teuh neubuka majelis pengajian, teuh tausiah sabe neupeugah lé Abu. Peue teuma neupeugah lé Abu, benteng pertahanan Islam murni Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah bak pesantren, adalah bak dayah, adalah bak balée pengajian, adalah majelis taklim. Neukheun lé Abu, meunyoe dayah, balée beuet, balée pengajian hana udeb lé, hana soe pakoe lé, hana soe peureumeun lé, hana lé ureuëng jak jok aneuëk bak dayah, balée-balée beuet lam gampông meunan-meunan keudroe jih. Uroe nyoe ata nyoe teujadi, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Na hawa neuh. Ci seuôt, na hawa neuh beurangkat aki Islam. Sebagaimana megahnya Islam di Perancis, Portugal, Spanyol. Uroe nyoe Islam di Andalusia, Spanyol menjadi sebuah kenangan. Itu negara yang mayoritas Islam, tapi direbut oleh orang-orang kafir. Kenapa? Jawabannya saboh, jahli, jahil agama. Pakon? Ureuëng-ureuëng Andalusia hana galak lé bak jak beuet. Hana galak lé jak jok aneuëk bak fakultas, hana galak lé jak jok aneuëk bak dayah-dayah, ka abéh meulomba-lomba bak fakultas-fakultas. Hana galak lé pemuda-pemudi jak beuet, galak kumpul-kumpul bak kafe-kafe, duek inong-inong agam karaoke-karaoke sampai jula-jula malam. Galak duek bak kos-kos dua-duaan, terjadilah kumpul kebo, duek inong agam sang-sang hana bataih lé. Terjadilah hubungan bebas, free sex, bebas seks, lesbi, gay, dan homo. Itu yang berkembang di Andalusia. Berlalu waktu, berlalu masa, regenerasi melihat kehancuran, maka mereka terbiasa dengan sebuah kesalahan. Dikala generasi gagal paham tentang agama, iprang lé kafé, Islam dapat digenggam oleh orang kafir. Jawabannya kenapa? Karena mereka jauh daripada Islam. Artinya, hana lam pendidikan agama Islam. Nyoe na akui ataupun tidak. Dan lôn tuan uroe nyoe ureuëng jak. Waled Simpang Dama ureuëng jak. Kamoe teumeue dakwah meukalon bak kafe-kafe, bak kidée-kidée. Ata cuplikan-cuplikan yang berkembang tempo dulu di Spanyol mulai berkembang di Aceh. Na kidée-kidée, rek-rek, kafe-kafe poh 2 malam mantong nongkrong inong-inong agam. Sang-sang hana hareuem lé, sang-sang hana peue-peue, seubab lôn ka jeuet keu seleb. Kira-kira nyoe bukon? Alhamdulillah beungoh baroe. Iteubiet bak koran edaran. Bapak PJ Gubernur Pak Marzuki mengeluarkan bahwa hanjeuet duek bonceng inong agam nyang bukan mahram meucue honda dan hanjeuet duek-duek bak kafe nyang kon mahram. Tameulakée bak Allah, kru seumangat nyang geupeugah nyan beuteulaksana. Amin. Meunyo na harab keukuatan bak kamoe teungku nyang keu bak ulée biet nyoe pèk-pèk lah. Meuseuen lôn garang kupeugah haba Waled, garang kupeugah haba peue, kamoe jeuet meutrôn lapangan, hanjeuet teungku. Meuseuen na meja cit, kamoe judi ma, keu teungku ni Waled ma neujak ikheun keu lagée nyan. Karena kamoe teungku hana keukuatan, nyang na keukuatan bak ulée biet. Muphom? Keucuali kamoe teungku ibi budé sikrek sapo, nyan meurupa. Nyoe nak na budé gob, ibudé ié, apa ni asai ni man. Meuseuen na budé sikrek sapo ka paih. Ka beudôh bak judi, man hana kruk-kruk, puak bak ulée teungam. Bi meudawa ngon M16 aju. Ha, jangan. Atawa tacok tawak gam jameun AK-47. Ha. Nyan AK-47. M16 meusambong. Ha. Hana nanggung. Nyoe teungku meutuah. Maka uroe nyoe lagée nyoe pakon keujadian, karena generasi maken siuroe, maken siuroe, maken jahil, jahil, jahil agama hingga efeknya kepada Islam. Nyoe keuh nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatil Islam." Maka harapan lôn, ayah-ayah nyang ka deungoe dakwah, mak-mak nyang ka neujak keunoe, neuék beuet neumita pat na majlis taklim neujak. Hana syara laén nyang bantu droe di akhirat, hana teungku meutuah. Melainkan sedekah jariah, ilmu manfaat, rayeuk that pahala jak beuet. Untông wak Abi mantong geubri sehat lé Allah Taala. Lôn yakin, walau Abi kureueng sehat pandangan tanyoe, tapi sang meunyoe geuseumeubeuet, sang-sang hana sakét tuboh geuh. Neuikuti majlis yoh mantong abu-abu waled-waled na uroe nyoe donya. Rayeuk that pahala jak beuet mak meutuwah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Baik lé geutanyoe, Umi. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat siuroe simalam? Hai ya. Hai kan? 1000 rakaat pane ék. Meuseumayang taraweh 20 rakaat payah lum-lum soe daimum. Soe daimum, ku maé, ku awoe kian deh. Soe daimum Husni Almuna, aku lôn kujak. Hai meuseu man pakai lah, tapi kayak wong ke deh. Nyang ku. Nyan keuh meutuwah. Tapi meunyoe ék beuet saboh saah geubri pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong bak Abi neuék beuet, walau hana neutuléh iéleumé nyang Abi sampaikan, walau teungeut. Abi seumeubeuet jamaah seumeuplah. Abi bismillahirrahmanirrahim bermula ini itu. Nyang ka mutoh. Pajan jaga, sallallahu wasallama ala nabi. Pas seulaweuet, ya Allah, kawau. Ha, baru jaga. Ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut saban pahala, maka meunyoe jak beuet dak teungeut, bah teungeut keudeh. Neupatéh mak ureuëng teungeut na pahala? Ha, lôn boh cuntoh. Iraneuh meuninggai mak neuka sithon, kan na khauri thon lam gampông. Undang ureuëng gampông 20 droe yue baca samadi. Nyang samadiyah 18 droe, nyang teungeut dua droe. Watée neupasoe seudeukah keu ureuëng samadiyah, na beda asoe seudeukah ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut. Saban sikat, meunyoe meunan dak teungeut ék ju beuet. Ho neuwalek simpang dama Abi, nyoe na ureuëng nyoe teungeut, bék Abi kheun-kheun sapeue. Abi peugah nyang teungeut-teungeut minggu keue bak pantai-pantai nak gét teungeut lom. Na muphom mi? Nyang keudua, pahala ék beuet. Neubi pahala lé Allah lagée jak kunjong 1000 droe janazah. Ék neukunjong 1000 droe ureuëng maté siuroe. Ha, ék nunggu. Nyang keulhée lagée tamsel jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neujak 1000 droe ureuëng sakét. Tateukeudi ju ék jak. Paleng dit sidroe-droe taba seudeukah, 1000 droe 20 ju, ék beuet ngon Abi na payah ba péng 20 juta. Nyan na geuhue céléng nyan, nyan na sibée waibée. Kadang-kadang na ureuëng ka hék geujak beuet meusibée tan, nyan mina cit. Ya, aku. Ternyata modal tamong syeuruga hana that meuhai, tapi dit ureuëng nyang tem. Muphom mi? Na muphom, rayeuk that fadilah jak beuet. Maka lôn rasa, nyoe mungken na tokoh-tokoh nyang hadir. Neupeugét saboh kanun, lôn geutak trek kupeugah-peugah tanyoe bak dakwah. Dak-dak jeuet haba lôn nyoe beutrok bak pembesar-pembesar Aceh, pejabat-pejabat Aceh, pemerintah-pemerintah Aceh. Bék geuok-ok mantong peudong syariat Islam. Peugét peraturan perdesa keuchik meusti jeuet keu ketua majelis taklim. Peugét kanun pergampong, na KK lam gampông tanyoe 100, kepala keluarga 100 droe. Nyang mantong sehat 80, nyang ka sikhan saho 20. Maksud sikhan ka lam kubu, sikhan mantong donya. Nafah lé ék taiseun. Nyang bak jak beuet lé. Sibok gob mantong. 80 droe nyang mantong sehat, pasoe nan bak absen. Apabila hana geujak beuet kanun gampông nyang geuteken lé peurangkat gampông disetujui lé pemerintah pusat, putra, bahwa nyang hana jak beuet sigoe dua goe tateugor, lheueh tateugor mantong geupré beuet teuhadab keuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur-kaur, leupas tangan ngon rumoh ureuëng han tem jak beuet. Artinya, khauri udeb, tunangan, nikah, intat linto, preh linto barô, preh hara barô, dan sebagainya, bék tem jak peungon bah geujak keudroe, keucuali keumatian, lheueh teumiyueb abéh urusan. Ci peugét lagée ata nyan. Kah ada jeuet. Peulom na teunang ék keuchik tiga teuk, kah meunang lé ju. Nyang keudua, peraturan keu aneuk muda. Na aneuk muda 80 droe, ban 80 droe ék beuet, teukeudi hana ék beuet, cok sanksi putra. Nyang keulhée paleng peunteng, peugét peraturan lam gampông keu remaja SMP, SMA. Nyoe nyang cukup fatal, cukup ulok-ulok ureuëng nyoe. Ban mantong beurita padub malam nyang ka likot, kawasan Aceh Besar, Banda Aceh, ada anak-anak begal. Keujadian baroe, aléh Pidie, aléh pat, aléh Banda Aceh, nyang aneuk miet SMA meulhö sabe keudroe sampai tumbok-tumbok. Dubna akhlak. Jawabannya, karena mereka gagal paham tentang ilmu agama. Ikomen lé ureueng. Beuh ka teungku meudaleh awak sikula meulhö, bak dayah pih dum meulhö. Nyan nyang meulhö bak dayah nyang putéh bodrek-bodrek ban trok dayah. Nyang reutak-reutak nyoe paléng na meulhö lom. Cok kah keudeh, cok kah keudeh, hana bri lom, cok kah keudeh. Hana meunan kamoe. Na pernah kamoe bu lam kamoe hitu lé goh hana beungèh mulai. Nyoe nyang meulhö-meulhö dayah nyoe peuté glah sa glah dua, peuté gampông ka hék ceumucu jak u dayah. Ya, engku, lakèe-lakèe meu'ah. Han mustahil jak pancuri jeuet keu aulia, han mustahil engku. Ya, boleh peugah engku. Pakon? Karena akhlak hana lé. Umi, umi, hai, hai. Kok brat beda aneuk miet jameun, nyoe lôn aneuk miet jameun. Inoe ka jeuet keu yah aneuk miet. Iyo ubit-ubit lôn mak, lôn pura-pura piep rukok, glah sa SMP. Nyan kalon akhlak awak jameun, awak jameun. Deuh Pak Geuchik teungoh lôn teuk rukok, lôn reugam rukok. Iyo lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn, tutong jaroe lôn. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik bri rukok tibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok. Idon Pak Geuchik bèk sombong that, péng gampông dum ho neuba. Aneuk kan? Kok paloi Pak, idak aneuk miet ideh lakèe meu'ah Pak Geuchik, aneuk miet ideh teuh dong. Ilôn lôn woe sikula SMP Meureudu u Pangwa, gampông lôn Pangwa, dari Meureudu u Pangwa 2 kilo. Woe ngon tapak kamoe, na boh jih, boh nyang masam nyan bukon boh mè. Cruk-cruk boh mè gob woe sikula. Ihok-hok lé ureueng beureudoh muplueng. Aci hok-hok aneuk miet lôn nyoe, ikheun jih, phon hok, nyang lapoh ma droeneuh. Ya, aneuk miet lôn nyoe nangku. Kira-kira beutôi peue salah? SD jameun teugeubli lé ibu meutot-tot iek-iek teubiet. Aneuk miet inoe teugeubli lé ibu igleh mata keu ibu lom. Beureudoh palis. Pakon? Gara-gara hana ileumèe agama. Meunyoe meunan tapeugöt saboh kanun, SMP, SMA bèk na deuh lam gampông watèe malam, poh 6 beutrok u dayah, lheueh beuet suboh teungoh 7, woe jak sikula. Apabila aneuk miet reutak SMP, SMA meurumpok iduek bak kidée-kidée, perangkat desa, ureueng tuha, tokoh-tokoh, aneuk muda, drop sigam nyan tanyong kah pat ka beuet bak abi jak intat keunoe u dayah. Sang meunyoe nyan peraturan lôn rasa, iwoe keumbali marwah Aceh sebagaimana jaya Islam di masa Sultan Iskandar Muda. Allahu Akbar. Insya Allah aku, aduh, semangat kita sang-sang kan jihad fisabilillah ikut. Padahai nyang keu Allahu Akbar nyan suboh tapugoe pat trép beudôh dah. Bukai lé, en deungoe mantong. Jeuem poh 11, kira-kira poh padum tapiôh? Poh. Nyang keudua, tapuwoe akhirat ilmu bermanfaat. Nyang keulhèe, doa anak nyang meukayét ngon haba Saidina Ali peugah meunoe, hai tem saleh meunyoe hana lam didikan agama, meunyoe meunan untuk meurumpok aneuk nyang saleh, yak jok aneuk bak da. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah, uroe nyoe hana peureulèe meuseudeukah jariah, uroe nyoe hana peureulèe. Droe tajak beuet pajan peureulèe watèe teubaring di alam kubu. Kau peugah? Ya, aja. Ya, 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 ya. Makasih. Syukran kasiran. Thank you very much. Nyoe gohlom kawin beuna, baru meunyoe kana buta saboh. Bèk lé neupiké nyang kon-kon. Aneuk neujak jok laju bak dayah, bèk lé neujak piké awak jak beuet hana masa de, kon mandum. Kon. Waled Simpang Dama ureueng beuet, man nahi ureueng hana masa depan, hana Teungku. Hana masa depan kamoe Aceh meusaboh peulosok meujak. Satu aneuk droen lhok sukon hana habéh wét lom. Umi kalon keunoe lôn tuan, lôn peugah nyoe curhat kana nak na motivasi keu awak dayah. Lôn mak lôn jak sikula tamatan S2 walaupun eun tinggi-tinggi meunoe. S2 lôn jak sikula bak meutuah. S2 artinya SD ngon SMP. Tamat SMP di Meureudu lôn jak beuet u dayah Bireuen, pakon lôn jak beuet. Nyoe peungalaman keu talabah mandum. Lôn jak beuet peungaroh ngon ureueng gampông lôn nyang jak beuet teuguwoe gampông akhlak cukôp gét. Cukôp sopan, jamaah sampai meuseujid, pakaian sopan, luweue sopan, galak lôn gleh that gobnyan. Lôn kheun bak mak lôn, "Mak, nak jok lôn jak beuet." Maka ureueng syik lôn, keuluwarga lôn han geubi lé lôn jak beuet, geuyue preh tamat SMA. Lôn hana lôn peureumeun lé haba ureueng nyan, teutap lôn jak beuet tamat SMP. Geukheun lé guru lôn bak SMP, "Syukur, Tamat SMP, SMA peue bak man, kon SMA, kon bak man. Peue cit lôn jak beuet. Geukheun lé ibu ci pike-pike lé keulai. Pike-pike. Beuna lah ijazah SMA, lôn woe u rumoh nyan lom geupeugah. Beuna ijazah SMA, paleng tidak singoh lheueh ka beuet, ka meukawen, hana pat ka keureuja, ka cok ijazah SMA, jeuet ka lamar keureuja pat-pat nyang jeuet, jeuet ka bi bu aneuk gob han deuk inong keuh. Berarti tamuphom haba gobnyan, seuakan-akan meunyo hana ijazah SMA, deuk. Uroe nyoe gurée meutuwah lôn kalon ilôn nyang gét deuk nyang le ijazah. Nyan ku. Tapi hana di Aceh, di Aceh insya Allah hana. Ideh bak langét keutujoh ideh. Marhot keunoe u Aceh saboh-saboh. Hana lôn patéh lôn jak teuk beuet, lôn beuet Darul Istiqamah Bireuen Abu Qasim Temi. Sithon, dua thon, lhée thon, phét that-that. Han ék lôn beuet lé kareuna lôn ingat teuma bu weueh keumah. Lôn kon ubé noe badan. Teuh kuingat ku weueh ku. Tuboh lôn 50 kilo, teuh musém mulod ék 55, abéh mulod itreun lom 50. Nyang ku, weueh that-that ku, pajoh bu teuma bu Sarimi sigoe-goe teuma Sarimi bu. Na pernah lôn pajoh bu ngon Medan Jaya, Medan Jaya, Medan Jaya. Nyang kuneng-kuneng ijo nyan teueng tam teueng laba. Na pernah watée saát keuneuk ujian ék glah peuet, lôn hana péng lakée rumoh malée, lôn pajoh bu teungku teuma bu bu. Lheueh kuab bu rayeuk, kuab bu bu ku, cukôp weueh ku teuh kuingat. Kujak bak kulah, kuboh ie kulah, kuboh sira. Han ék kubeuet lé, kutelepon mak u gampông, lôn han kutem jak beuet lé, deuk kée deh. Tabeudôh éh beungoh rueng di lapak seukak meukotak-kotak, éh bak tika mah. Ija krong. Teuma bu, kutanyong mak, weueh that, weueh that. Ka mangat tinggai dayah teungku. Maka bak watée nyan, di saát lôn ka neuk woe u gampông geukheun lé yah lôn. Teuingat udah that sampai na, kayaknya keuneuk kheun bak aneuk lôn singoh meunamu. Meunyoe bit ka woe u gampông, bék ka woe u rumoh lôn, ka mita ma keu laén, ka mita ayah keu laén. Nyang keuneuk kheun. Akhé tinggi-tinggi, meusagoe bintéh meusapat droe keudeh ju. Aku beuteueng-beuteueng, beuteueng-beuteueng ka ujian ka ék glah peuet. Glah peuet dayah kareuna Muharram ék glah buleuen Safar ka mulod meurunoe dike. Lôn kuduek i likot, kupang wa peue tahe jak keunoe meulagu saboh, lagée aku peureulée. Lheueh lôn kheun lagu, geukheun lé gurée, bék duek likot, duek ju inoe ikot, ya até lôn, jeuet pakai su lôn. Ha, tu na kan? Akhirnya lôn jeuet keu Syekh Dike, glah peuet lôn beuet, man tinggai bak dayah Bireuen, tiep uroe peucicap aneuk miet, peucicap ma aneuk miet, tiep uroe. Hai maksud pesta keu ma aneuk miet, woe rumoh barô, woe keudè barô, alhamdulillah, ék lôn kubah-kubah péng lôn bloe Honda keudroe. Di pertengahan tahun 2012 lôn turi ngon Teungku Faisal Hadi, kemudian beliau neuba-ba lôn jak dakwah hingga 2015 ka jeuet lôn dakwah. Lôn treun jak dakwah-dakwah masa boh nyan hingga malam nyoe tak pernah teupike. Lagée lôn pike jameun, ureuëng beuet hana masa depan hana, malah lôn uroe nyoe ka lôn anggab droe ka kaya, Pak Musa. Pakon na anggab droe kaya, ilôn breueh muhai hana pikeran lôn. Eungkot meuhai pasai bah beumeuhai keudeh, hana beungéh keu ilôn. Minyeuk bimoli 100 ribée sikilo, silahkan. Pakon meunan Teungku neupeugah, hai peue susah keu lôn tiep malam pajoh bu rumoh gob. Lagée saat nyoe, abi bi bu keudeh, malam singoh gampông gob lom, malam susah gampông gob lom, sampai-sampai i rumoh-rumoh nampak pajoh bu lé. Ha, keuneuk peugah putra, bék pike ureuëng jak beuet hana masa, tak pernah terfikirkan lagée malam nyoe. Hana pernah teubayang ék lôn ék moto lôn aneuk ureuëng gasien. Mak lôn ureuëng hana buet, yah lôn ureuëng jak u laôt. Bok tép-tép, tép musém angén bacut ka hana geujak. Tapi tak pernah terfikir ék lôn ék moto. Fortuner lôn ék pak gudai keu. Teungku sombong that agora apa urusan ke? At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureuëng embong sedekah. Makna jih putra keuneuk beujeuet keu bais keu ureuëng droen, pembangkit seumangat bak neujak beuet bék kundo. Nan deungoe? Oh, nan deungoe? Kita sok bajée kiban hi Teungku. Oh, tasok bajée Teungku nyang geuten barung. Pinggang ija krong kadang lagée per Honda. Nyoe bukan? Ah, meunyoe meunan Teungku nyan keu nyan nasib nyoe dayah. Adak peudeh-peudeh, hai Teungku beuna neusaba. Adak susah-susah, si Samsu bak babah sabena. Adak susah-susah, ji Samsu bak babah sabena. Leu'euh gurée Yakub phek rukok na piôh bak bang piôh. Péng tang rukok piôh aju. Hana peugah bon bak operasi. Nam phom bék peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan. Uroe nyoe mak hana peureulée aneuëk bak dayah, kapan kita membutuhkan anak di pesantren? Mari sama-sama sejenak meulimong menit talôb lam kubu sama-sama. Untuk tawoe lom. Bék lalée idéh nampak woe lé untuk peugöt. Di saat tanyoe ureuëng syiek keuneuk woe bak Allah, meunyoe jasad-jasad nyang taat, tuboh-tuboh ibadat, roh neucok lé Allah neupeuduek bak saboh teumpat nyang jroh. Roh neucok lé Allah neupeuduek bak teumpat nyang hana jroh, meunyoe tuboh hana jroh. Saat jasad terbaring di alam kubur malam pertama, malam kedua, malam ketiga, malam keulhée tuboh lam kubu, lam idong, lam mata, lam geupinyueng, lam babah kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah mublob-blob, mublob-blob iteubiet. Malam keutujoh lam kubu kumbong tuboh tanyoe luar biasa, mak meutuwah. Lheueh kumbong tuboh beureutoh ipeupo asoe sikrek saho, nyang tinggai hanyalah tuleueng meululeueng. Ulat-ulat ka abéh meusapat mandum, malam keu-44 kubu han jeuet keu buet lé, ka abéh meudarah, cuma tinggai tuleueng lam ruhueng-ruhueng kubu, ipo apui neuraka, ipo apui lam kubu. Bak watée nyan roh tanyoe mak meungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn masa i donya hana seudeukah jariah, ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya hana lôn jak mita iéleumé Droeneuh, ya Allah. Lôn karam lam laôt desya, lôn buhuk lam laôt desya, ya Allah. Hawa lôn keu peulampong, hawa lôn keu soe tulông, ya Allah. Neupiidin lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, lôn jak lakée pahala bak aneuëk lôn." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Khilaf pendapat. Na nyang peugah roh woe u rumoh, na nyang peugah roh dang ateueh kubu, teumbus pandang u rumoh. Singkat cerita, tapeugah ata nyang ka lumrah roh woe u rumoh. Mak, bayangkan roh droeneuh, roh droeneuh Abu, neuwoe neudong pintoe malam Jumat lheueh azan Maghrib, neujak lakée seupucuk doa bak aneuëk. Alhamdulillah, uroe nyoe i donya mampu neuproduk aneuëk nyang mampu baca Quran, mampu neuproduk aneuëk nyang mampu samadiyah tahlil, nyang paham agama. Malam Jumat, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca sampai habéh. Alheuh nyan di samadiyah, di tahlil, dileueng jaroe. Roh droe lam pintoe rumoh. Ya Allah, beureukat Yasin, samadiyah, tahlil, neupeujeuet, ya Allah, pahala Yasin, samadiyah, tahlil lôn keu seunuboh roh tuboh mak ayah lôn bak apui neuraka Droeneuh, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syiek lôn, ya Allah, satu keubon daripada keubon syurga. Bék neujadikan kubu ureuëng syiek lôn, ya Allah, satu lubang daripada lubang neuraka. Kiseuôt siat. Meunyoe lagée nyan neueu aneuëk teuneuk roh droeneuh u rumoh, neueu aneuëk lagée nyan ipeubuet keu droeneuh, seunang peue han? Seunang peue han? Bayangkan. Teuneuk woe u rumoh Maghrib, aneuëk bék laan ibaca Yasin, samadiyah, tahlil, meuseumayang Maghrib hana. Seakan-akan neukheun, "Neuk, ka eu lôn neuk i luwa. Tuboh jasad ayah anco lam kubu neuk, tuboh mak anco lam kubu neuk, mak hana amal, ayah hana amal neuk. Ka bantu lôn neuk." Teuneuk harab doa bak aneuëk, bék laan iseumayang, bék laan Yasin iseumayang hana. Seakan-akan lagée neukheun, "Aneuëk, ka bantu lôn neuk, sikureueng buleuen lôn kandong kah neuk, lôn peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han seulamat gata normal, lôn plah pruet lôn neuk demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe 40 uroe gata neuk hana mak duek i rumoh, rata blang gob mak jak teu upah seumula neuk, rata glé gob mak jak teu upah peugléh sawét neuk, ayah keuh jak teu upah meuutôh rata rumoh gob, mita péng 1000 2000 demi masa depan kah neuk. Hana keurumpok seumayang neuk bak kumita watée keu kah, kuhareukat keu kah. Han keurumpok jak beuet neuk, gara-gara kuwoe jula malam hék bak kumita péng keu kah neuk. Hana kuharab pangkat jabatan kah neuk, hana kuharab rumoh mewah kah neuk, hana kuharab moto mewah kah neuk. Neuk meutuwah, ka bantu mak neuk, ka bantu ayah neuk, ka kirém doa keu lôn neuk, buhuk lôn lam lautan desya gara-gara kah neuk." Pajan meunyeusal saat terbaring di alam kubur. Maka ureuëng syiek lôn sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Nyoe uroe nyoe yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala. Jak jok aneuëk bak dayah, jak jok aneuëk bak dayah. Aneuëk adalah titipan Allah. Gét neuolah, gét neujaga jeumbatan keu droeneuh menuju syurga Allah. Tapi aneuëk hana gét neujaga, aneuëk hana gét neupapah jeumbatan bagi droeneuh tamong neuraka Allah. Kon gob aneuëk droeneuh jeuet keu seubab orang tua masuk neuraka. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka lôn mohon para thalabah, bantu mak neuk, duek i dayah neuk. Duek i dayah neuk, bantu mak ngon yah beujeuet seubab tanyoe tamong syurga. Bék gara-gara tanyoe aneuëk, mak ngon yah tamong neuraka. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa barakatuh. Nyoe nyang pertama meunoe. Penyebab han item saleh adalah al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Adalah membiarkan diri, ridha diri bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet taseumayang calo-calo, han geutueng seumayang lé Allah meunyo hana ileumèe. Dho-dho itam, han item itam tapleue bak musala na itam. Tapi hana geutueng seumayang lé Allah, pakon hana ileumèe. Umi, Abu, lôn boh contoh. Meusé droeneuh mak neuteupeue malam nyoe na dakwah Teungku Syukrullah dari Meureudu. Neukheun bak aneuk, "Kakak, na lôn mak, uku aneuk lôn kok hawa na muphom Teungku Syukur nyoe malam, neuk kapeugah timphan keu 10 boh." 10 boh. 10 boh, beureutoh griet. Aneuk neuh bèk laan peugah timphan, meutupông timphan tai turi. Kapeugah ju ikah neuk mak na éh that. "Oke, Mama." Aneuk gaul ka, "Oke, Mama." Ibeudôh aneuk ijak keudè ibloe pisang ayam lapan boh. Ibloe tupông siarè, man siarè tupông lapan boh pisang cocok. Peue pane cocok, maken teuramah maken kreueh tupông ka leumiek kreueh. Maka begitu masak timphan geubeudôh mak geujak teh, igoe palsu mak bak timphan meukuman. Kira-kira timphan nyan neujok keu lôn peue neuboh likot moh? Pakon taboh? Gara-gara si kakak hana ileumèe peugah tim. Coba kita pikir sama-sama. Antara manusia ke manusia hana ileumèe han tatueng, apalagi makhluk dengan Khalik, leubeh-leubeh lom han geutueng lé Allah Taala. Pakon? Gara-gara hana ileumèe. Keujeuet. Mak na seumbahyang, mak? Umi na seumbahyang? Rukon seumbahyang padum boh? 15. Nyang phôn wujud. Ah, beutôi. Siuroe simalam 17 rakaat, limong boh wa, seumbahyang zuhur jam 6, poh 4 seumbahyang zuhur, beutôi. Rukon seumbahyang 13 peukara, ci kheun sama-sama. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Bukan sekedar menghafal. Beutatôh peutamong lam kauli padum boh, lam fi'li padum boh, lam kalbi padum boh. Beutaturi di antara lhèe boh rukon geubagi nyan nyang paleng hék peutimang rukon kauli. Nyoe lôn peugah laju bacut. Tanyoe mazhab Syafi'i syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Kadar normal kon kadar ureueng klo. Meunyoe normal bacut geumeusu ka deungoe, meunyoe ureueng klo payah peuraya su, berarti cok ukuran kon bak ureueng klo, bak ureueng normal. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet. Na nyang model, na bak tanyoe, babah mèt-mèt su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem, seucara mazhab Syafi'i hana sah, pakon han deuh deungoe keudroe. Na lom model di Aceh lôn teumé, ureueng seumayang, bèk laan iteubiet su, cit meubabah tan mèt-mèt. Lheueh seumayang tanyong, "Pak Wa, pakon meunan seumayang?" Bukankah ngon hati itu lebih afdal? Padahai rukon seumayang, rukon até na rukon até, rukon peurkataan na rukon peurkataan, peurbuatan na peurbuatan. Nyan meunyoe bit tatanyong, pasti geuseuôt, Abi meutuwah peue geuseuôt, "Nyoe kamoe seumayang hakikat. Meunyoe awak kah seumayang syariat." Jadi kamoe ka hakikat, seumayang lagèe hakikat, hanjeuet lagèe syariat. Hai. Beukatrok u hakikat that, syariat hanjeuet boh. Lôn ulang, beukatrok keu hakikat that, syariat hanjeuet boh. Asy-syari'atu bila hakikatin atilah, wal hakikatu bila syari'atin batilah. Syariat hana hakikat geukheun kosong, hakikat tanpa syariat batal. Lôn boh cuntoh. Meusti keu lé ureueng kamoe ka hakikat hana peuleueh syariat. Nyang pat bak u? U keudeh. U. Untuk iteubiet saboh santan, payah ék u. Peugöt seuringkeut, ék u, ceudut, ceudut, ceudut. Cok parang, tak bak u, pok rhot bak u, tunda u, ceudut, ceudut. Pok bak u, ku, ku u. Iteubiet u rab taramah, peue iteubiet? Santan hakikat daripada boh u. Meunyoe meunan, untuk trok bak hakikat santan payah na syariat. Ék u, tak u, pok u, ku u. Karena gobnyan ka hakikat hana peureulèe lé syariat, mulai singoh bèk lé ék-ék bak u. Baju drom saboh dong yub bak santan. Kiamat donya hai treun santan ku. Muphom? Oh, nyoe bèk panyang that inan, keu meusipak ulèe ateueng gob lom, teupeugah lé. Na muphom mi? Meunyoe meunan woe meunoe, seumbahyang meunyoe kon lagée geunarék iéleumé han geutueng oleh Allah. Peugah treuk pakon brok akai, padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Inna kamoe duek dayah lafai taukét. Tapike ngon logika, meunyoe Allah nyang peugah keupeue geutaukét, tapi geupeutaukét cit, bit-bit, o-o, bit-bit, bit-bit, bit. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar, tapi realita di lapangan ureuëng geuseumayang akai meutamah brok ju-ju. Ureuëng seumayang peungeuet gob, ureuëng lam meuseujid peungeuet gob, panitia meuseujid peungeuet meuseujid. Geuseumayang, geuseumayang, akai palis meutre. Hai, geutanyoe kadang-kadang lam seumayang brok akai. Anu beutôi. Allahu Akbar. Blak tablet deu jakrong gob. Mangga. BHS lah. Nyoe jakrong jameun lah. Pas sujud, Allahu Akbar. Deu likot aki gob bukah-bukah. Ya Allah, aku hancur ki. Mana awak, awak lapang, awak lagi ya. Lam seumayang brok akai. Teubiet luwa seumayang, gadôh silop gob, gadôh silop droe, cok silop gob. Teuma tanyoe gadôh silop droe, cok silop gob, peue kheun? Pancuri cit, berarti pancuri ateueh pancuri. Seumayang-seumayang akai brok. Pakon jawabannya bukan salah solat, tapi tidak ada ilmu tentang, payah muphom kiban toharah yang benar. Nyoe lôn peugah bacut mantong. Tanyoe nyang na aneuk miet. Aneuk miet agam khususnya. Kadang-kadang dah seumayang ék watèe kadang-kadang, Allahu Akbar, pas rukuk, cuduk cong krueng mai. Meunyoe aneuk agam ék cong badan droeneuh jih gohlom meupeusunat, bateue seumayang droeneuh. Meunanggong najih, pat najih hidup di yup khulfah. Nyang keujeuet aneuk miet ilat peusunat adalah untuk pinah najih di bawah khulfah. Neuteupeue khulfah? Ujong bus. Aneuk miet gohlom peusunat, iplueng-plueng irak u ateueh neuh. Aneuk miet agam. Bateue seumayang droeneuh meunanggong najih nyang na bak jih. Beda ngon aneuk inong. Aneuk inong lheueh neuseumanoe hana neupakèk pimpôh, yakin neukeusuci hana icok ié, hana masa ilai. Nyan beuna ileumèe. Alèh nyan teuh lom contoh, tapeugah, tapeugah laju, bak woe poh lhèe teuk. Hai, jeuet-jeuet nyoe bahan dakwah. Salah saboh rukon wudhu membasuh, ha. Apabila muka hana bulut, han sah rhah muka. Ka nyoe, nyang geukheun muka ubak teuh bak itimoh ôk, nyoe ôk normal itimoh, ôk inoe ka itimoh inoe phon kan. Kadang na ureueng inoe phon itimoh ôk nyan, na si na. Nyoe ôk normal inoe sampai bak keueng ka tok geulinyueng blah uneuen sampai blah wie nyoe. Apabila muka hana bulut walau si padé éh na sah rhah muka. Watèe hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Watèe hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Lôn bri contoh keu droeneuh ju. Beudôh ureueng inong Lhoksukon jak intat linto barô keudéh u Sigli. Hawa nak seumayang leuhô bak meuseujid Blang Malu, meuseujid barô nyang viral nyan, cukôp lagak nyan. Beuria meuseujid, eh? Ha. Watèe neujak tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip." Nyoe meunyoe kurah muka gadôh lip, hai maklum lah lip murah gadôh kan? Watèe neurhah muka neugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka. Pakon bibir tergolong dalam zahir wajah. Nyan contoh saboh. Nyang laén neubeuet neumuphom keudroe, nyang ploh inoe hana watèe. Nyan contoh, maka peunteng jak beuet nak sah ibadah. Muphom peue hana? Mak ureueng syik lôn pendengar yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan woe bak. Peue taneuk peugah meunoe, deungon beuet insya Allah mulus segala urusan. Rumah tangga akan indah meunyoe na ilmu agama. Maka nyoe momen Muharram mati kita berhijrah, hijrah akhlakiyah. Akhlak beuleubeh gèt deungon tabeuet, insya Allah ka gèt akhlak. Yang sulit kita perbaiki akhlak batiniah, bukan akhlak zahiriah. Akhlak batin. Nyan peunyakét até paleng hék tapeuubat, yaitu peunyakét hasut. Ureueng na peunyakét hasut, gob puwoe keulokaih, gobnyan sijuek. Barô ibloe keulokaih gob, gohlom iculok cok sijuek. Kak-kak sijuek. Gob bloe moto, gobnyan opname. Beutôi nangku. Gob jak ngon lakoe droe, gobnyan pép-pép. Teucék, lakoe barô. Gobnyan meulakoe tuha dan. Nangku. Peunyakét ha, hati-hati nangku. Maka payah beuet. Rumoh tangga lagak lakoe ngon peurumoh meunyoe sama-sama na ilmu, maka ureueng inong geuyue mita lakoe nyang paham, ureueng agam geuyue mita peurumoh nyang paham. Nyoe peue kon? Meunikah lé gata ngon ureueng inong nyang lagak bijamaliha. Alheuh nyan bimaliha, nyang na harta, binasabiha, nyang keupeuet diniha, agama. Maka geupiléh nyang keupeuet nyang na agama. Lagak. Peureulée cit, kan? Peureulée cit. Sampai ditamah inong droe, inong gob, peureulée cit. Lagak nyan relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong-tanyong bak gob. Penting bak droe ka hi ureueng gas kan, lambo laju. Asai ka hi Syahrini walaupun meulikot hi Syahrono, ya, boleh tu. Cantik, nyang keujeuet ureueng agam geumita ureueng inong nyang lagak bak mata droe. Nyan pih tamita aneuk gob lagak geulôh cit droe ilée. Bèk droe hi meutokrok, ka hawa gob hi PM toh meurumpok aku. Nyang keudua, mita ureueng inong bimaliha nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhèe binasabiha, kalon silsilahnya bagaimana keluarganya. Malah na surah peugah nasabiha, mita ureueng inong nyang le keuturonan. Tanyong bak jalan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lakèe meu'ah, ukhti." "Ukhti." Lawét nyoe gohlom meukawen ka abi, umi, peue abi seumayang suboh tan. Lakèe meu'ah, droeneuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keuphon, na adék keuh hana bang sidroe lôn tok. Meunyoe kheun nyoe sidroe tok, ti sidroe tok, dek ka jeuet lé boh singoh lé polom. Nyang saboh teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pane awak?" "Awak ciprek bang." "Aneuk padub?" "Aneuk keulimong." "Na adoe keuh 15 teuk likot." Nyang keunan meukawen. Kenapa kan tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le, beubèk idum kreueh ôn punyueng. Lagèe jeuet ho neugurèe lôn abu-abu nyang na i luwa bak meuaneuk hom abu neu. Beujeumah je na, neuusaha je. Yang terakhir, bidiniha, yang na, ternyata hana arti lagak, hana arti le keuturonan, hana arti le harta, meunyoe hana paham, pakon mita peurumoh teungku nyang muphom agama? Kiban geupeugah lé Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula," ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông han carông aneuk tergantung pada ibunya. Neu-eu mak nyoe jameun kiban hayeue geupeurunoe aneuk. Nyoe bak lôn tuan ideh pidie ithèe ngon péh keureupuk. Singoh geupéh keureupuk geupeurunoe aneuk geuh. Pertama niet, dua berdiri, tuk, tuk. Mak jameun. Aneuk, na lôn mak, hai aneuk, rukon iman nam peukara, nyoe, nyoe. Pertama phon percaya Allah Taala, beutôi-beutôi. Mak jameun. Mak jak lam ayôn, "La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk keu pangkai maté." Mak jameun, mak jameun. Ma jinoe, pius. Mak jinoe, sasinya. Jaha tujko jangga. Ada kala ke lagunya? Peue nyang mungkin? Nyang kalau na model ma lawét nyoe, yue video droe bak aneuk. Neuk ka video lôn saboh. Hana tungkat, kalau kah tungkat yue. Ka keuh peue-peue nyang viral, teungoh viral lah sikok bagi dua, ngon gapian poh yue sikok bagi dua, sikok bagi dua, ya Allah Rabbi. Ya, na ko. Na pernah peugöt konten, neuk ka video neuk bapak neuk pigi. Ayah hom jak. Ayah jak Medan. Padum uroe Medan ayah? Lhèe uroe. Ayah, aku tak minta oleh-oleh, emas intan dan juga uang. Yang kuharap abang pulang serta membawa perasaan. Ya, ikeu aneuk, aneuk nyang kamera. Ya, pungo mak ke. Hilang akhlak aneuk gara-gara akhlak mak hana bu, peugah lé pakon aneuk hana adab keu ma, karena ma hana geupeudeuh adab keu, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe peue kon. Kira-kira beutôi peue salah? Malah peugöt konten TikTok aneuk ngon ma saboh lumbôi, malah brat ma lom ngon aneuk. Tapi hana lôn sukon. Lôn sukon insya Allah hana peusoh-soh deh. Lôn sukon insya Allah solehah bandum. Pada ku. Ya, maka mak meutuwah ayah lôn nyang mubahgia, woe bak thot, putra woe bak thot meunoe tapeugah. Ya, meunyoe meunan deungon beuet, insya Allah hasil peue nyang tahawa. Beutôi bukan? Nyang keudua, penyebab han item saleh, wal hirsu ala dunya. Terlalu gemar kepada dunia, nyoe lôn peuingat hati-hati dengan kehidupan dunia. Karena tanyoe udeb lam donya dipeulaloe lé donya. Ulama sufi memberikan tamsilat. Tanyoe udeb di alam donya ibarat daripada sidroe ureuëng nyang udeb susah teungoh malam galau, geupet han teungeut, geubleut han jaga. Lagèe manjara. Pokoknya lagèe nyan. Geupeudeb honda poh 3 malam geujak duek bak mieng kuala. Geuduek icong aneuk batée, geuraba-raba meurumpok saboh kantong, lam kantong peunoh deungon peubatuan nyang ubé-ubé boh pineung. Geucok aneuk batée sineuk-neuk geucruk lam laôt, lam seupôt jula, geucok geucruk. Blung. Asai ka lheueh geucruk pasti geucok, asai geucok pasti geucruk. Lagée nyan buet geucrok, geucruk, geucruk, geucok, geucok, geucruk, geucruk, geucok. Watée seuneulheueh tinggai sineuk treuk mata uroe teubiet rot timu, teunyata batée nyang kalon meublét-blét. Pakon meublét-blét? Teunyata kon batée, tapi mutiara. Penyesalan datang yang tiba-tiba, ya Allah. Saboh kantong abéh lôn boh mutiara hanya bak lôn nikmati ie laôt. Pajan teukeujot lôn, ya Allah, mata uroe teubleuet. Geutamsilkan lé ulama sufi. Mutiara ibarat umu nyang Allah jok. Sublum ie laôt ibarat indahnya gejolak dunia. Mata uroe teubiet rot timu ibarat datangnya malaikat Malik Maut, yaitu Izrail. Pajan teukeujot umu ka abéh watée Malik Maut teudong bak pintoe rumoh. Barô sadar, "Ya Allah, abéh umu lôn nyang ka u likot." Ho abéh umu? Lagée abéh mutiara lam laôt. Laôt nyoe keuh nyoe donya. Abéh umu bak lét-lét do. Muphom mi? Nyoe lôn peugah bacut. Itanyoe uroe nyoe teungoh idakwah lé donya deungon padum-padum boh F. F nyang peurtama idakwah fashion, gaya hidup. Neu gaya uroe nyoe, ya Allah ya Rabbi, sang-sang kota metropolitan tinggai teuh. Gaya peugah haba, logat, ya Allah, ka hanjeuet lé basa Aceh. Eh, kayak mana sih, keke ka pigi-pigi kau lagu lah, kau mungkin itulah. Bahasa Indonesia, ya Allah, meunyoe rhot cuaki burtuh nak ki tu Indonesia. Gaya, ya, Masya Allah. Tinggai Banda Aceh, bah hanjeuet peugah haba lé basa Aceh, oh, duma, oh, lakas talih, hai talih lah pokok jih. Yang pertama, fashion, gaya hidup. Pakaian, ya Allah, gaya luar biasa. Pakaian putra nyang na deuk media, nyan tanyoe putra nyang na deuk bak gob, nyan idakwah lé gob, tanyoe peubuet fashion. Yang kedua adalah food, makanan. Neukalon kiban viral makanan binéh jalan. Nyang hana jameun dumpeue na, akhé jih ureuëng teuroe beungoh mita péng seupôt pabéh péng. Ho jak burger, hamburger, putra lom, pizza, putra lom, kebab Turki, imuka ilôn tukon. Alèh nyan putra lom na bakso goyang lidah. Alèh daerah Panton Labu bakso janda goyang, leh Gonda Jaya, goyang lidah. Ha, dia piôh nangri janda goyang. Ha. Engko. Alèh nyan putra lom, ka hotdog. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Na makanan peue hana, peue nyang hawa, batagor, bakso tahu goreng. Teupareksa eumpeuen, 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 tok-tok sabe-sabe. Nyan asé dakwah tamita péng nyang keu eumpeuen beuna péng. Kadua, nyang keulhèe, F nyang keulhèe putra, filem, media. Nyang bukon. Media uroe nyoe sibok, ya Allah, ya Karim. Entak ngon jula malam, poh 3 malam, poh 4 malam, hana éh-éh. Ka jeuet lah aneuk agam, sabe aneuk agam, hom ni. Nyoe nyang kadang, kadang-kadang urineueng ngon ureueng agam. Peugöt PK, peugöt perlombaan tetalo, ya Allah. Pasoe kitab, meu'ah cakap nyoe ka kasa lôn peugah. Pasoe kitab lam bajèe, pasoe kitab lam kolor, phok boh manok lam kolor. Allah ya Karim, ke manakah marwah bangsa Aceh? Hanya semata-mata karena uang gift, tergiur sampai buka jilbab, tergiur sampai mengumbar-umbar aurat. Taprotes, itu nak ma nek-nek nyang ka maté itu nak. Ka terjadi atau gohlom? Ha. Marwahkah itu? Até kaphé pok-pok jaroe teungku. Berhasil kaphé. Keujeuet program kaphé lhèe boh. Yang pertama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh lé kaphé ureueng-ureueng nyang meujihad bak agama Allah. Nyang teungku-teungku bergaris keras, yang mengatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, dianggap teroris. Yang kedua, yukadzibuna kitaballah, mendustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, ayat dibalik-balik lé kaphé. Yang terakhir, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugöt program lé kaphé kon bak buet taat kepada Allah. Lalé ubena ureueng bak media sosial. Uroe nyoe nyang paleng parah bak TikTok. Lôn hana peugah brok TikTok. Ada maslahahnya, ada manfaatnya, ada mafasidnya, yaitu keburukannya. Sayang teungku generasi uroe nyoe, sampai teungku meutuwah macam model. Tacék ureueng Aceh, ureueng Islam, tapi keuteujeuet ngon bajèe kengki hanya bak mencari gift. Alasan apa? Lôn mencari hiburan. Peue hiburan? Hiburan mai. Kai cah, nyoe awak na HP hana buet sintang nyang ikoh tu. Nyang lewat TikTok, sintang nyan ikoh itu nak ke meutabé lewat TikTok. Oke, kudu lé yo. Yo, abi kan lakèe muah. Palak aku. Kampung mi, kampung, na rencana peupreh poh 3, nyang meunyoe poh 3 teubiet pui. Ma ureuëng syiek lom nyang berbahagia. Nyoe dakwah donya. Nyang keujeuet umi, donya hana peutalét han meurum. Tanyoe lét donya lagée ureuëng bileueng angka. Leumboi sa peureulée keu leumboi dua peureulée keu leumboi. Keuneuk kheun-kheun lewat kheun. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileueng angka. Sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku teuma hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Beutôi peue salah? Kana Honda Nmax hawa PCX terbaru. Kana rumoh teungoh permanen, na péng bacut lheueh kopeuen ikat bata sampoe u bateuh nak jeuet permanen. Ka lheueh meucét ngon cét biasa, thon ukeue peugah bak ayah, "Ayah, taphok tembok-tembok kiri kanan ayah tarelit." Lheueh relit ayah tacét ngon cotun. Rumoh ka lagak ruang tamu bri papa, "Papa." "Iya, Mami." "Hana cocok rumoh tanyoe kosong, teungoh beuli sofa." Ka beudôh lakoe bloe sofa. Ka lheueh na sofa, "Ayah, ayah, tak eloklah sudut rumah kita kayak gitu ya. Ya belilah ayah lemari sudut, ka lemari lengkung mak sagoe. Pokoknya ayah bloe lemari, ayah bloe sofa, ayah bajée barô, ayah Honda barô, ayah HP barô. Taeu ayah, ya Allah, innalillah." Ya? Kira-kira beutôi bukon? Ikamoe agam-agam nanti kana inong tumbon, hawa inong pijuet. Hana habéh-habéh teungku. Nyoe teungku meutuah nyang keujeuet donya, meunyoe bit talét hana meurumpok rum, nyang keujeuet hati-hati ureuëng pulo keu donya han item saleh. Nyang keulhée penyebab han item saleh, wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Kriet, kriet, kriet. Walaupun meusaboh Aceh kujak nyang na ikheun kriet si pidie, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Kée palak aku kée pidie nyoe. Lok tukon na kriet. Na kriet. Ha, kriet lam kitab kubagi dua, na kalimat bakhil, na kalimat syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob, keudroe teuh jeuet. Meunyoe syuh bék laan taneuk bi keu gob, keudroe teuh han. Contoh kamoe agam ju lé. Kamoe beudôh limong jak jép kupi keudè kupi, jép kupi pajoh mi. Watée keuneuk bayeue ka maséng-maséng bayeue ata droe. Nyan geukheun bakhil, keudroe tem bayeue, keu gob han tem bayeue. Saboh treuk peunyakét syuh bék laan keuneuk bayeue keu gob, keudroe han tem bayeue, duek preh-preh bayeue lé gob tok. Ya. Ah, taboh lom nak gak meunyum contoh, kamoe pih rukok. Lôn na rukok. Awak sampéng hana rukok lé kabeh. Ilôn lôn buka rukok, lôn piep sibak, lôn cok bungkôh lôn culok bak sot. Pakon bék lakée lé jih. Nyan bakhil. Saboh treuk bak kupike lakée lé jih, droe ku hawa rukok, han kuteun, kuteun bék lakée lé jih. Tapi alhamdulillah inoe hana. Hana, hana, inoe hana, inoe. Inoe hana, inoe hana. Di luwa na. Nyoe teungku-teungku bék kriet, nyoe leumoh teuh teungku bék kriet. Tanyoe ureuëng bah gob, ya beujemat-jemat meuseudeukah droe meutanom kriet. Bék, bék, bék. Bék modal jak-jak khauri gob, tak irumoh tanyoe tantong khauri meuteugah. Ha, jeuet meunan. Ha, nyoe sari bola meusipak lam gondrong meunan nyoe sang. Bukan. Nyoe kameramen kira-kira hana peureulée geukoh sampai malée gok-gok meunan. Nyoe udah peugah nyoe kana lam dayah, nyoe udah peugah. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, nyang keupeuet war riya fil amal, riya pada amalan. Riya bicara até, peudeuh bak gob. Riya bicara até, niet lam até peudeuh bak gob, kon semata-mata peudeuh buet karya kon. Bék enteuk lagée tanyoe na santun yatim ka foto upload keunoe, upload keudeh, nyoe riya, goh teuntée riya. Kadang-kadang geuupload nyan na iteupeue lé gob na aneuk yatim saléng bantu-bantu. Kadang-kadang geujak umrah geufoto, nyoe sedang di Mina, nyoe sedang di Raudhah, nyoe di hadapan Ka'bah, ini Hajar Aswad. Foto peuék ini Bukit Rahmah, bukan riya. Kadang ngon geufoto nyan timoh seunang gob ijak umrah, tapi riya bicara hati. Yang terakhir, wal i'jabu fir ra'i, ujub pada diri sendiri, hireuen droe keudroe. Idroe kudub noe sibok ék ibadah, pakon jih ék ibadah. Nyoe hati-hati teungku. Maka mak meutuwah ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan mak jaga göt beugöt that-that, maka hijrah lam momentum Muharram nyoe. Keumbali bak induk haba meunoe, nasihat Ghazali meunoe peuet boh. Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Ada empat model kenikmatan hana mampu taberi kadar penilaian kepada nikmat nyan kecuali lheueh peuet. Yang pertama adalah la ya'riful qadral hayah illal mauta. Ada lôn peugah meunoe, hana meuyum udeb, pajan meuyum udeb, teuh maté, ka selesai pembahasan meunoe. Yang kedua, la ya'riful qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat nyang Allah jok, watée ka sakét. Watée ka sakét ka meuyum sehat, "Ya Allah, adak meusehat lagée barokon, ya Allah. Hawa lôn na ikot buet Nabi, hawa lôn jak jamaah, ya Allah." Pajan watée ka sakét. Watée mata ka hana timang lé, watée geupinyueng ka mulai klo, watée lidah ka kaku, ka hawa baca Quran. Yoh watée mata peungeuh, lidah baseh, han tatem lom Quran, tatem lok-lok koran. Yoh kieng mantong timang teuôt gohlom meungap-ngap, han tatem beudôh untuk hadir jamaah. Nyoe lôn peugah bacut kura agam. Fadilah salat berjamaah cukup besar. Ada empat dalil nyang lôn ba malam nyoe keu bukti bahwa penting jamaah walaupun sunat. Yang pertama, Rasulullah keuneuk wafeuet. Bak uroe wafeuet Nabi bunoe suboh, neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, kenapa Rasulullah tak hadir ke masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Rasulullah. Dikala terbuka pintoe rumoh Nabi, Nabi terbaring begitu lemas tak berdaya. Neukheun lé Nabi, "Bilal, sampaikan amanah kepada Abu Bakar. Suruh Abu Bakar jadi imam, ini suboh pengganti diriku." Maka neuplueng Bilal neujak peugah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar nyang bahwa Nabi ka leumoh han ék neubeudôh lé sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Di pingsan Abu Bakar karu lam masjid, Nabi neupeubeudôh lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Dua droe sahabat neumat Nabi neuba u masjid untuk jadi imam subuh nyang terakhir. Lheueh neudong imum suboh nyan Nabi neuwoe, singkat cerita, lam watée duha wafeuet Nabi. Pakon Nabi neujak beudôh, neujak peuseulamat seumayang jamaah, tanda pentingnya salat jamaah. Ini dalil yang pertama. Yang kedua, dalam kitab fiqah ada bab khusus salatul khauf, sembahyang ketakutan. Nabi neuatô strategi nyang bahwa dua boh saf, contoh, saf pertama rukuk, saf kedua bék ilée rukuk. Lam seuh prang Nabi geuatô salat jamaah. Peue tanda pentingnya salat jamaah. Dalil yang ketiga, ada satu hadis namanya hadis Hammim, keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Nabi neukheun bak sahabat-sahabat, "Andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok, na rumoh-rumoh, na ureuëng agam-ureuëng agam hana geujak jamaah u masjid, adak jeuet keu Nabi, adak jeuet nyan rumoh lôn teut," tapi hana geuteut, adak jeuet keu Nabi. Yang terakhir, ada satu matan hadis, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang kecuali dengan berjamaah. Peue makna? Neupeunanggong lé ulama mufassirin hadis kalimat tasihhu kepada takmilu, hana sempurna salat tanyoe ureuëng agam meunyoe hana jamaah. Peue tanda? Peunteng jamaah, Teungku. Maka lôn mohon siplôh jaroe lôn gadée bak ayah-ayah, bak lakoe-lakoe, bak abu-abu, abang-abang lôn. Na di rumoh diazan luho, na di rumoh diazan maghrib, pakaian neugeurapi, hana sibuk aktivitas, tinggalkan rumahmu, pigi untuk salat berjamaah. Rayeuk fadilah. Pajan hawa, watée ka sakét baru hawa, hai dah beudôh lé, Teungku. Ingat, Teungku, nyoe nyang na uroe nyoe titipan. Ganteng titipan, sehat titipan, kaya titipan. Hana geujadwalkan pajan trok sakét, hana tanggal yang diagendakan kapan sehat dicabut, tidak ada. Singoh tadang-dang ka sehat, singoh beungoh ka stroke. Singoh tadang-dang ka sehat, singoh beungoh ka rubah. Singoh lusa ka cirét, ka sakét, ka lumpuh. Hana geupeugah jabatan sehat nyan hana. Maka yoh mantong sehat, syukurilah nikmat kesehatan. Nyang keulhée, wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, óh watée ka tuha. Nyang kalon yoh muda foya-foya, yoh muda hura-hura. Pajan meuyum masa muda, ci woe tanyong bak ayah siat. Cukup rayeuk meunyeusal ayah. Dikala umu ka meuranjak 50, keuneuk suyok-suyok saja teuka meuri meunyeusal. Han geuteujeuet ungkapkan bak aneuk malée. Andai jeuet geupeugah, "Neuk, bah lôn neuk nyang rasa rugoe neuk. Yoh muda ku jameun beu-o ku hareukat, yoh muda jameun neuk han kutem ibadat, rugoe udeb ayah uroe nyoe." Pajan meunyeusal masa muda, watée ka tuha. Yang terakhir, wala qadral ghina illa ahlul fakir, pajan meuyum masa kaya, óh watée ka gasien. Hai ka jeuet ikheun lé ureuëng kheun, "Kalau sudah tiada baru terasa." Watée hana lé barô meuyum. Nyoe bukon. Yoh na lakoe teunak, lakoe bangai, lakoe pungo, enggi-enggi. Tiep hana lé lakoe ka tahe, ya Allah. Padahai meunyoe mantong na Bang Samsul hana lagée nyoe udeb lôn, ya Allah. Ha, watée hana lé. Oh, watée na kheun peue nyang galak. Na deungoe Umi, Umi, bék neukheun-kheun keu lakoe, na deungoe. Allah neupeutamong syeuruga ureuëng lewat lhée boh ridha. Nyoe abéh, nyoe abéh. Nyang peurtama tamong syeuruga aneuëk lewat ridha orang tu, maka neuusahakanlah udeb bék neupeu até ureuëng syik, bék. Kita hebat hari ini berkat perjuangan orang tua. Kita jadi pejabat, kita jadi kepala dinas, kita jadi Polres, Polsek, bapak ini, bapak itu, guru ini, guru itu, karena perjuangan orang tua. SD, SMP, SMA, kuliah, geupeu kuliah tanyoe nak sukses, maka neumita ridha ureuëng syik. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, leubeh-leubeh tanyoe aneuëk agam. Beda ngon aneuëk inong. Aneuëk inong lheueh meukawen ka syeuruga bak tanyoe, kon lé bak mak. Nyoe tanyoe aneuëk agam, walaupun ka tameukawen, syeuruga mantong bak mak teuh. Nyoe haba peuingat keu teungku-teungku agam. Walau ka neumeukawen ka peuet boh peurumoh, neukadang-kadang neugandeng ban peuet boh, nyan khadam keu mak teutap lôn meurasa, Teungku meutuah. Hormati ureuëng syik. Nyang keujeuet lôn peuingat, malam nyoe pakon kadang-kadang rezeki sempit. Di antara sekian banyak penyebab sempit rezeki, karena sempit até tanyoe keu ureuëng syik. Lôn ulang, di antara sekian banyak penyebab sempit rezeki, sempit até tanyoe keu ureuëng syik. Nyoe malam nyoe lôn jok amalan, neupraktek mulai singoh beungoh. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syik. Ban beungoh neu ayah neujiôh hana inoe lhok seukon, ayah neupat i Banda, ayah neupat di Idi, neutelepon. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Kiban ayah, sehat?" "Sehat." "Mak sehat?" "Alhamdulillah, neuk sehat." "Mak, ayah, doa keu lôn boh." Göt neuk. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, neubuka pintoe rezeki lé Allah Taala. Nyang keudua, mak dan ayah toe sinoe gampông, inan bak keudè gampông blah nan, ék tajak, teuh beungoh barang 5 minét. Tapudeb honda tajak ngieng ureuëng tuha nyan siat teuk dang-dang neucok pulang lé Allah. Na péng boh kupi, na péng bloe ruti, hana péng woe droe, beungoh sigoe, seupôt sigoe, neubuka pintoe rezeki lé Allah Taala. Pakon? Ridha ureuëng syik. Bék tuwoe neuh keu mak teungku, kadang-kadang ulôn lôn lakée meu'ah teungku, na lakoe talo kadang-kadang ngon ureuëng inong, nyoe neupeuingat bak droeneuh mak. Neupeuingat lakoe neuh, watée lakoe tuwoe keu mak neupeuingat lé droeneuh. Ayah, lôn kalon ayah seulama 3 thon tameukawen ayah, jareueng that ayah woe bak mak. Ayah meunyoe na pri keugiatan lam minggu nyoe, tawoe bak mak u Banda siat tasaweue mak. Meunyoe peureulée neubloe bajée-bajée neupeuék mak jak peumaén siat, neupeuingat lakoe-lakoe si ureuëng dok. Watée beungoh neupeurapi bajée lakoe, neumak bak takue bajée lakoe, neupasang aneuëk neukheun, "Ayah, ayah rayeuk pangkat ayah. Ayah bintang bak bahu, ayah peugawai neugri, ayah. Pakon ayah droeneuh jeuet keu peugawai uroe nyoe? Pakon ayah neurumpok keureuja rumoh sakét uroe nyoe? Pakon ayah droeneuh jeuet keu polisi uroe nyoe? Pakon ayah droeneuh jeuet keu guru uroe nyoe?" Geupeukuliah lé mak lé ayah di jameun ayah. Neurumpok cok gaji sibuleuen 5 juta ayah. Hana gaji nyan ayah, meunyoe hana geupeusikula lé mak lé yah. Meunyoe meunan ayah, lôn ikhlas, lôn rela ayah neupeursenkan ayah bak gaji droe neujok keu mak ngon keu yah neuh. Cit nyoe jaroe lakée nyoe na peurumoh lagée nyan. Pak Raja, Pak Datuk. Gohlom cok gaji keu papa, "Papa, nanti kalau gajian kita ke Suzuya ya, Pak." Ah, gohlom cok gaji ka péng lakoe babeh. Tapi lalu peugah ilôn keu ureuëng inong inoe. Berarti nak keu meucap teungku nyan, nah. Awak meureudu mata hu tu meudaga. Ah, nah. Nak nambong. Ah, ka jeuet umi peugah bak lakoe bék tuwoe keu ureuëng syik bék. Boh ka umi, lôn tanyong bak droen. Inoe lakoe droen bapak Kapolres, lakoe droen dosen, lakoe droen abati, abi, walid, pimpinan dayah. Bangga na puhan? Bangga na puhan? Buka, bangga. Nyang olah lakoe droen jeuet keu abi, nyang olah lakoe droen jeuet keu guru, nyang olah lakoe droen jeuet keu ureuëng hebat. Buet droeneuh peue buet ma ngon yah geuh? Ha, maka tahu dirilah dikit. Bahasa Aceh, pedro, ha, bahasa Aceh, ha. Bom, bom, bom. Bék bangga lakoe pejabat mak jaroe lom jak the, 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 lakoe lôn ureuëng hebat. Eh, malulah dikit ke. Hebat gobnyan kon kana tanyoe, kana ureuëng syik geuh. Maka tapeuingat gobnyan. Meunyoe neuwoe rumoh mak tuan neuh, kena mak tuan neuék moto, neuduek droe likot, mak duek keue, mak duek keue. Ilôn biasa kuduek keue, seujang nyang sampai kuduek, duek droe likot. Kadang na meulintée ka meunan, likot droe, likot droe. Ha, nyang na gét akai meunyoe gohlom meukawen. Mak gohlom. Teubawa keu aneuk nyan, paih meurumpok aneuk mama iboh. Allah ya karim, bèk meunan. Nan deungoe, hék that-that mak meungandong keu geuta. Lôn teuingat lagu Walid Simpang Damak. Po mak tanggong si bungong meulu sithon, po mak hana mangat buet. Neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Harôh jeuet keu lé bak po. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan woe bak that. Nyang peurtama tamong syeuruga aneuk karena ridha orang tu. Nyang keudua tamong syeuruga murid karena ridha gurèe. Meunyoe meunan aneuk meutuwah nyang neupeumulia lé Allah. Pengen udép gata beurokah, fahalaihi bil khidmah. Meunyoe meunan sabet ateueh gata beurayeuk khidmah, beurayeuk khadam keupada gurèe gata. Ilôn lagèe Abi peugah beutôi. Lirboyo, lôn kon Lirboyo, keubeutulan lôn na ureueng beuet bak lôn. Hai na peunah geubeuet bak lôn di dayah. Gobnyan na péng beulanja lheueh beulanja bank watèe nyan jak beuet i Cirebon bak Buya Yahya. Hana trép dah sithon sagai idéh nyoe, uwoe gampông uroe raya geujak bak lôn. Peujeuet ka neuwoe gampông, hai neubeuet lé idéh, Teungku. Meunyoe kiban beuet idéh, kutanyong ilôn geupeugah treuk. Idéh Teungku meunyoe keu kitab hayeue di Aceh, meunyoe keu beuet luar biasa di Aceh, dua boh leubeh idéh. Peue teuma? Adab dan sholawat. Kiban adab idéh ipeugah bak lôn. Andai kata kamoe bajèe meusok bajèe lagak meunyoe geukheun lé gurèe jak u blang ngon bajèe lagak nyan wajéb jak u blang. Hanjeuet kheun, meuseu kheun meunoe, "Ah, Teungku Pantan, na lôn Abi, jak u blang." "Göt Abi, bèk ilèe boh kantong bajèe." Hana kheun bèk ilèe ngon bajèe nyan jak aju. Nyan dub nan khadam, teutrok gurèe geutikui habéh-habésan. Lagèe neupeugah lé Abi meunoe, gohlom tatreun silop kai balek. Ilôn ka meunoe hana soe balek-balek lom. Kamoe nyan dub nan, maka tolong deungon adab. Nyang keujeuet geukheun lé Abu Tu almarhum. Na video nyan. Malém ngon beureukat meuklèh, ladôm rayeuk malém tan beureukat, ladôm rayeuk beureukat tan malém. Nyang meusapat beureukat ngon malém kheun Abu Tu tok sidroe, Abu Kuta Krueng. Meusapat beureukat ngon malém. Nyang kheun Abu Tu almarhum. Nyang keujeuet Teungku meutuwah uroe nyoe, malém jikah mungken dilée kadang-kadang batat daripada tamita keubeureukatan afwah-afwah gurée. Lôn peugah saboh kisah nyang neusampaikan lé gurée lôn watée lôn beuet istiqamah. Bahwa na sidroe murit ibeuet bak sidroe gurée geupeutak teh lé gurée nyan dari glah 1 sampai glah 7. Sampai glah 7. Hayeue that geupeurunoe carông that-that jih, bét lam ulée, mata mimah luwa dalam. Carông that-that ureuëng khutbah mahali ibarat-ibarat kitab hayeue. Kai seumeubeuet murit nyan inoe, murit-murit jih ka hayeue. Bak saboh uroe mak jih sakét. Woe u gampông peutimang mak. Lam peutimang mak nyan, tiba-tiba wali keulas jih awai lewat rot gampông jih. Geupiôh bak keudè gampông gobnyan geujép kupi, meunyoe tanyoe geujép kupi keu poreh deh, beutôi. Geutanyong, "Nyoe nyang gampông Teungku Pulan nyang beuet pulen nyoe?" Neujak eu siat jeuet neupeugah lôn gurée gobnyan. Geubeudôh po keudè kupi geujak keunoe gampông nyoe meunan teuma. "Teungku, Teungku, gurée droeneuh pat bak keudè lôn." "Oh, ma beutôi gurée lôn. Amanah gurée neuyue teubiet keudeh." Peue seuôt lé murit nyan? Neupeugah bak gurée lôn, "Lôn teungoh lôn peutimang mak." "Beutôi mak sakét, han dakwah, pi beutôi." "Mak lôn sakét, han jeuet lôn keubah meusiat." Woe po keudè kupi jak peugah lom bak gurée keudeh. Nyang bahwa han jeuet geuteubiet beutôi-beutôi mak geusakét. Kheun gurée ka geuh hana peue-peue. Lheueh geubayeue péng beudôh beurangkat gurée. Beurlalu waktu mak nyang sakét nyoe meuninggai, teungku nyoe balek lam dayah. Seumeubeuet lom lagée biasa. Dilemparkan pertanyaan lé murit, sampai han jeuet geuseuôt, sampai-sampai geulakée idin treun jak trok ié hana geuék lé u cong balée marée ngon murit. Peue sabab? Weueh até gurée watée geuyue jak siat hai tem jak. Man teungku, kana mak lôn peugah, hak gurée leubeh rayeuk bak hak mak. Pakon? Ureuëng chik hanya geuproduk cetak nyang pasoe asoe lam cetak gurée. Ureuëng chik geupeuturi apui donya, seudangkan gurée geupeuturi apui akhirat. Maka yum gurée leubeh rayeuk bak yum ureuëng chik. Kan bermakna melupakan orang tua, kon? Leubeh teulambong. Nyang keujeuet teungku meutuah pakon ureuëng kadang-kadang aneuëk han jeuet keu buet ima, han jeuet leubeh buet aneuëk keu gurée meulimong. Kuyak jok beuet kah kok geuyue rara bajée teungku bah. Kuyak jok beuet kah kok geuyue jak blang teungku bah. Kuyak jok beuet kah kok geuyue mita seudeukah bah. Tanpa sadar ngon tutoe nyan, gadôh keubeurkahan nyang na bak aneuk. Neukheun lé tu almarhum, ciri-ciri ureuëng beureukat iéleumé, itong manfaat lé ureuëng ramé. Walau geubeuet jameun i'anah, walau geubeuet bajuri, tapi geuwoe gampông na manfaat keu umat, walau ka aneuk aléh ba. Keupeue geuseumeubeuet mahli, geuhafai khutubah mahli, geuwoe gampông meusikhan ureuëng tan murit. Tanda hana beureukat. Muphom ku? Nyoe gurée-gurée lôn mohon. Bék mangka hai tanyoe. Ka jeuet baca kitab mahli tapeupak-pak surah hebat. Ka tuwoe gurée aléh ba. Han jeuet baréh kitab teungku meunyoe hana gurée aléh ba. Hati-hati. Nyang keujeuet amanah lôn tanyoe-tanyoe teungku woe gampông, tanyoe teungku beulagée es krim. Beumaméh dalam pie, bék ekstrim. Pan teumeung surah nyan? Hék ka kubeuet idéh bak Sirajul Huda. Hana goe surah lagée nyan. Han jeuet meunan. Bék kreueh-kreueh that teungku. Ka leubeh-leubeh gurée di gampông ureuëng-ureuëng awai. Peuteupat bacut-bacut, bék teujang-teujang. Lagée teungku nyoe beu es krim bék ekstrim. Beuleupie maméh, es krim maméh. Ka leupie. Ha, beu lagée nyan. Lôn peugah saboh tamsilan. Tanyoe hadapi ureuëng awam teungku, lagée sipak bola lam tembok. Tiga sipak bateue, balah bateue tu. Kiban si hadapi ureuëng awam, lagée sipak bola lam jagét. Kiban cara bola beumulé-lé-lé, blak lam jagét ilop. Nyan sipak di tembok, pasti balah bateue tu. Nyan bahasa lôn tu, muphom keudroe di gampông. Lom. Kaca uroe. Mak ureuëng chik lôn nyang berbahagia. Nyan nyang keudua, tamong syeuruga murid karena ridha, yang terakhir, tamong syeuruga istri karena ridha, maka jangan sakitin, selalu berbuat baik kepada, izinkan suami poliga. Nah, itu boleh, kata ngap. Ureuëng inong na pengen tamong syeuruga? Ha, kau buet tu sebab poligami, hana tamong, ha. Beutamong syeuruga, han teuh poligami. Ha, teuh, han teuh, oleh, ha, han teuh, oleh, ha, han teuh. Lôn peugah cerita saboh, deungoe. Bak saboh uroe Fatimah geutanyong bak ayah, "Ya Rasul, siapa perempuan yang pertama masuk syurga setelah masuk syurga Ummul Mukminin?" Soe ureuëng inong nyang phon tamong syeuruga lheueh geutamong ubena peurumoh-peurumoh Nabi? Neuseuôt lé Nabi, ada seorang perempuan yang tinggal di pinggir kota Madinah yang bernama Muti'ah. Tahu nan? Kemudian, kemudian ada kemudian merdu. Muti'ah. Fatimah penasaran that, bagaimana sih sosok Muti'ah itu hingga ayah mengatakan dia penghuni syurga? Neuwoe Fatimah u rumoh geulakée idin bak Saidina Ali. Geuba aneuëk saboh Hasan keu mahram geujak bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn Fatimah, aneuëk Rasulullah." Lheueh neubuka pintoe lé Muti'ah, geu-eu bak jaroe na aneuk miet agam, khum geutôb pintoe lom. Geutanyong lé Fatimah, "Pakon tatôb pintoe? Ha, hana bi tamong lôn?" "Lôn lakée meuáh Fatimah. Kon hana lôn bi tamong, hana idin bak linto lôn peutamong ureuëng agam nyang kon mahram rumoh lôn." "Ya Allah, Muti'ah, nyoe Hasan aneuëk lôn ka mantong ubit." "Walau mantong ubit, nyan aneuëk agam kon mahram lôn." Ot nan na beda ngon tanyoe. 100 derajat beda. Muti'ah aneuëk miet agam han jeuet tamong ureuëng. Itanyoe yah-yah aneuëk miet göt lupa piôh hék rumoh. Nyang meunan kheun Fatimah talakée idin singoh lôn gisa. Singkat cerita geugisa lah. Watée geugisa duek lah lam ruang tamu ngon Muti'ah bincang-bincang peugah-peugah haba. Teuma nan teupeu masalah jih hana kuteupeu lé peugah-peugah. Ka dua cukôp treb ka pat teungoh dilom. Meugaduek peugah-peugah haba, teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, peugah-peugah haba. Kira-kira jeuem rab cot uroe. Geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, bék tawoe lé jeuet. Taduek ju ilée inoe rumoh lôn, lôn nak magun." Fatimah sinan peureulée. Keuneuk putra Muti'ah peubuet keu lakoe. Beudôh Muti'ah jak bak dapu magun geureupang-geureupum hidang masakan cukôp mangat-mangat. Lheueh nyan geumanoe geusolek droe geubeureutéh lagak. Cukôp brat lagak, hana kutu'oh peugah kiban lagak seubab hana ku. Nyang ku. Sehingga geuduek keumbali ngon Fatimah. Teungoh geuduek-duek ngon Fatimah, ka trok geuwoe linto keuh. Geuplueng bagah-bagah, geubuka pintoe rot, geulakée pahala bak lakoe. Geucok lé lakoe. Geucok. Mabök. Geugandeng jaroe lakoe, lheueh gandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe dalam. Oh, gandeng jaroe. Ha, lagée nyan kira-kira. Maka geucok lakoe geupeutamong u dalam, geuseumanoe lakoe geuh. Meunyoe bahasa nyoe geuseumanoe, geuboh sampo, geuseugot ôk-ôk, geupeusôk bajée-bajée, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geucok bu geuboh, geucok eungkôt geuboh, geucok kuah geuboh, geucok irah jaroe, geurah jaroe lakoe geuh. Lheueh lakoe pajoh bu, geuduek sampéng lakoe, geupeungon lakoe sampéng lakoe lheueh pajoh bu, geutamong lam kama geucok sipék kayée. "Wahai suamiku tercinta, ot noe lôn khadam droe meunyoe hana seunang, ngon kayée nyoe neupoh lôn." Abu, teuseuôt sikrek. Ka meunoe kah droe nyang baroe lom. Hai. Meuseu droeneuh na peurumoh lagèe Mutiah, lagèe Mutiah. Ijak cok bak rot, iteumanoe, ipeuthok bajèe, iteugot ôk, iboh bu, irah jaroe teuh. Tiba-tiba lheueh pajoh bu, icok kayèe iyue poh rot, ék tatem poh? Hana tatem kan? Hana tatem, meunyo lagèe nyan. Nyan dah na iyue poh bak ateueh ambo. Maka mak meutuwah ayah nyang mubahgia, akhirnya geukheun lé Fatimah, wajar ayah neupeugah Mutiah penghuni, luar biasa geukhadam. Kira-kira ureueng gampông nyoe na galak keu penghuni syurga peue hana? Galak, meunyoe galak, ék neupeugöt droe lagèe Mutiah peue han? Awak syurga, awak ék han. Ka ék mandum lôn cok keusimpulan bak ceurita Mutiah neupeubuet lhèe macam mantong. Yang pertama, percantik diri secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Beulagak hi sebagaimana Mutiah geupeulagak droe geuh. Kiban lagak tée geuwoe lakoe bak hék, tée geu-eu peurumoh beupuléh hék. Bèk ilakoe geuwoe peugleh sawét igleh, tée geu-eu peurumoh ka puléh hék meutamah hék. Geupeudong honda geujeungeuk bak traih rumoh, "Ya Allah, pane utôm sawét sibak treuk empat." Ôk kumong ka lagèe sarimi maté kompor, beutôi lôn peugah. Tée geu-eu lakoe, peureuséh utôm sawét mubok meunan. Teuma meunyoe mulai singoh cit peulagak droe, mulai singoh peulagak droe, boh budak, boh lip, hana lip lôn sarai lôn bungong limeng neuboh beujeuet keu lip. Hab geuwoe lakoe plueng laju beurabah, muah com jaroe, muah com jaroe. Nyan pasti geutanyoe. Oh, ho meujak. Hana, Ayah. Meulagak rahi tu. Lôn preh droeneuh. Kheun lakoe, nyang beutôi kapeugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku Bima pakai bajèe ijo. Seunang lakoe ka lheueh pakon peurumoh geulagak hi. Nyang keudua, tugaih ureueng inong lagèe Mutiah geumagun geupeusiapkan makanan beucarang magun. Beucarang magun ureueng inong. Bèk tayue crôh bak manok mata sapi, tamasak mata keureubeau. Ya, angoh manok. Peusit lagèe geupeugah lé Waled, lôn teuingat Waled na geupeugah jameun, meunoe geupeugah jameun. Tanyoe ureueng inong beukreatif, beucarang magun, teuh hana meupeue tagun lé, pucok-pucok keurundong peuleumah. Teuh geuwoe lakoe, "Dek, hana eungkôt." "Ayah teunang, adék dah masak." Peue kuah, pucok keurundong teupeuleumah. Kheun lakoe meuhan sakét pruet, ikaméng bak-bak pajoh hana sakét pruet. Nyata Waled peugah jameun, teuingat mantong. Keumpat beutôi ko. Nyan ureueng inong. Nyang keulhèe tugaih ureueng inong putra, cut aki lakoe, beumanjang lakoe. Lagèe Mutiah gak tueng lakoe geuh meunoe, meunan droe lé teungoh neutueng. Beumanjang lakoe, beumanjang lakoe. Nyan lakoe. Ha, tajameun bak meukawen, ya Allah, teumanja keudeh, aduh. Ilôn yakin ureueng gampông nyoe mandum manja. Jameun, jameun. Nyan ban meukawen, ya Allah, pajoh bu preh lakoe, hana woe lakoe hana pajoh. Alah. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Iya, bang, pak. Lok suko. Iya, bang, woe ju. Adék kode. Makan bareng ma abang. Pajoh bu sama-sama na bu bak babah lakoe, "Bang, bang, bah adék cok bu." Ha. Odu abang beuleuhe nyan tuleueng catok mulut keuh. Ban kana aneuk meudua boh, ayah hom jak, jak keudè, nyang pat ija sampoe babah kuto dulu. Nyan jameun bang peugah bacut adék preh. Jameun nyoe retak-retak duek ikeue nyoe soe preh lom retak nyoe. Soe nak preh na lé. Retak-retak, na, retak oleh simpang teuma, dak preh lé teuma. Meusti keu dek ka preh abah na that jan diok ku ka preh-preh droe na ku. Ah, beumanjang ku, beumanjang peurumoh nyan kira-kira ka teuh hana-hana ureueng meulagu-lagu ngon lakoe na. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Geusoi lakoe. Tanpa kamu hampa kurasa dunia ini. Ha, nunggu. Hai Teungku, ilakoe lôn ko beu-oi seumayang, kiban cara ko beu-oi? Meusti lakoe pajoh bu, sambil lakoe pajoh bu, rab pingan. Sambil rab pingan meulagu. Insaflah wahai manusia, jika dirimu bernoda. Geukheun lakoe, meunyoe lagu hana meusipak ulèe gob, hanjeuet. Lakoe ka lam tika éh, ka geuéh mantong batat, mantong kreueh su geucruk droe ngon plôk lam punyueng neukheun lagu. Bila Izrail datang memanggil. Insya Allah yakin lôn abéh lagu, abéh umu insya Allah. Nyang nomor dua. Beumanjang lakoe, na deungoe mi? Ôk na deungoe mi, ka jeuet nyan ka konsep. Ka, neupeubuet lhèe boh putra lhèe boh that nyoe, beucarông magun, beumanja ngon lakoe, beupeulagak droe keu lakoe, pinah dua macam, insya Allah lengket lakoe ngon droe. Putra dua macam neupinah, nyang peurtama neupinah bak babah neuh, abah bèk meunyék-nyék that. Ka neuwoe? Inoe ka neuwoe? Igob jra keu rumoh. Amdeh ka neuwoe bawa sinyak-sinyak that. Nampu jak duek di kupi jak keunoe igob jra keu rumoh. Nyai kamoe ureueng agam boh soh lagèe nyoe kutumbok bubèk, kutumbok bubèk. Nyang keu lhèe saboh teuk bèk le that teumanyong. Pan woe. Oke deh. Deh soe? Deh Sidin. Sidin toh. Adik bak Leman. Leman toh. Adoe Abu Amae. Deh nyang adik Abu Amae toh, Abu Amae ma kah. Ha. Paké puhan. Paké puhan. Meunyoe meunan cukup lagak rumoh tangga, meunyoe sama-sama na ileumèe agama, nyang keujeuet lôn singkat, membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, satu konsep saling pengerti, lakoe mengerti peurumoh, peurumoh mengerti lakoe. Nyang keujeuet ureueng agam payah jak beuet. Bèk sang-sang geupike meukawen hana soe tagun bu, hana soe rhah bajèe, kan kukam babu kan. Kai tagun bu tapajoh, hana tagun bèk pep, pep. Mak na hawa lakoe nyang soleh, nyang soleh. Kok lagak mak meukawen lakoe malém, beutôi lôn peugah. Nyang keujeuet mak, neuk jok beu aneuk na deungoe mi, nyang agam beujeuet keu teungku a, nyang inong beujeuet keu teungku i, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong tu. Peue sagai? Ma na hawa meulintèe teungku mak? Na hawa meulintèe teungku? Oh ma, meulintèe ureueng malém seumangat até tu, ya Allah Rabbi. Seumayang Maghrib meujamaah ngon teungku di rumoh meulintèe di imum, don lakoe ka almarhum. Allahu Akbar.